Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o lo o maimoa mai ai le mamalu o so tatou atunuu. Le taeao manino, le taeao totoa, le taeao matagofie o le aso Lulu, aso muamua o Fepuari 2023, ua faaopoopo e le Atua le faitau aofai o aso o le soifua o le mamalu o le atunuu i le suisuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai ma nai o latou faletua, ia aemaise foi o tupu ma ee o le atunuu mai tama ma tinā matutua, le aosinasina o si o tatou atunuu seia oo lava i se aupito itiiti. Ia viia le Atua, faafetai i Lona alofa, faafetai i Lona agalelei, Lona limataitaiina pea o le tatou faigamalaga Samoa. E ui foi ina fai i lagi le folauga a nisi o le mamalu o le atunuu aemaise foi o auauna a le Atua, ia ae faafetaia le Atua o lo o faatotoe i tatou e toatele faia Lona finagalo a o tatou o i ai i lenei olaga e le tumau. E faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo i le maleifua mai Samoa i lenei taeao matagofie, susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, ia aemaise lava le faafeagaiga a le Maota Samoa o Viiga o le Atua, lau Susuga Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamo Sa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina, Susuga i le Faafeagaiga Malolo Manumalo o le Uniting Church, Rev. Faaumuumu Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka, Susuga i le Toeaina, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Alieta, Pastor Ainuu Muliaga Aviisavainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana. Reverend Auatama Tofaeono ma le faletua, paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, maise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. E faa Le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, Lana Afioga le Tuiaana Tuimalealiifano o Valetoa Soalauvi le Lua ma le Masiofo. Pea foi le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioto Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, ia aemaise foi le faletua ma tupu ma ee o le, o le HRPP, Polofesa Dr. Afualo Luagalau, Faletauloa Manu, Faletauloa Manu Wood Salele ma le faletua aemaise foi o le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa. Talofa lava le tapuaiga a le ao sinasina a si o tatou atunuu, tama ma tina matutua. Faafetai tele i le tapuaiga, malo le tapuai, la outou tapuaiga mamalu e iu manuia ai faiva ma tiute o le mamalu o le atunuu. Faafetai foi le fai tatalo. Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, good morning. Matamua Faalia ma le tausi ia Jacinta. Pea foi le tina matua ia Ailini Tipa Ropeti, good morning Ailini. Viliamo Siliva ma le faletua ia Suega Miti Edward. Pea foi le tina matua ia Olele Matapula, talofa Olele. Tris Lemusu mo Aululelei Leota ma le aiga Saipele Kome ma le faletua ia Anofale. Telesia Sekolatika, malo lava le onosai ia te oe le tina matua. Ia manuia foi lou aso. Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, faletua ia Sovale ma le nofo a alo. Susuga ia Paliitele Muagututia Punaolo Tago, malo lava le soifua manuia. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuuetele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Tama matua ia Alofi Pole Patuu ma le faletua ia Viena, good morning. Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito. Ia, Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo, Pitone, Tauvao Esekia, pea foi Laulu nai le Vaotele Uepi ma le tausi ia Sita, ta, pea foi le afioga ia Tuifaasisina Perkin Tauvao Hiro, mafuta mai Faala i Palauli Taati Timoki Siota, good morning. Pea foi fetalaiga ia Mati Malagaoma, Asiata Gaia ma le tausi, Pupuifatu Elia Tauiliili ma le faletua ia Filipina, Tama matua ia Faanaea Upo le Vavau Aii ma le tina ia Faamalu Aii, good morning. Pea foi ia le Maria Akeau, good morning Maria. Mai Tovi Filemoni ma le aiga, Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula. Afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly, good morning Molly. Fafagu Lealamisa Paula Banks, Solomona Solomona, pea foi le susuga ia Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo. Afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo. Faamanuia le Atua i galuega o lenei taeao, faamanuia le Atua i pisinisi, Olomanu Usini ma le faletua, Lilo Fotua Manu ma le faletua ia Baby Fretton, good morning baby. Sioni Seloti Ese, Papaualii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, good morning. Livingstone Auelua, Piuiva, Julia Moli, malo soifua manuia te oe le faletua. Faapea foi Manu Sina Bert Joseph ma le group a Tamahamo RJS, Fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu, Toalima Pope ma le afioga ia Faiaenoa Pope, good morning Noa, Heni Autagavaia, Tuala Maria Blacklock, faatalofa atu ia te oe le tina matua Silulu Elia, malo soifua manuia le fetalaiga ia Gafo Pula, Saluatele Moos ma le tausi ia Susana, good morning. Tologata Amata Fai Samuelu Avito, pea foi Faigafa Misikei Eneliko ma le faletua ia Ana. E faletua ia Ana Vaosa Faigafa. Ia, good morning, malo soifua manuia ia te oulua matua matua. Laupepa Niu Peleti, Sauila Sepulona Faiga, faapea foi le susuga ia Peni Ianeta, ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu Mafuta mai Kuiniselani, good morning. Faamaoni Akape ma le faletua ia Feagai Lofi Po, Siamoa Peilua ma le tausi ia Rosita, Pepesi Itia Epa Seumalo Fereti Fuga, ia ma le ma le tina, ma le tina laitiiti lea ia Tiosa Faatonu Niumata, Atalina Patio Lesitaoa, Maumau Salafa, Toatele Viko ma Sauoo Viko, good morning. Ia e le i maua lava se toe faalogo lava ia Toatele Viko ma Sauoo Viko po o a mai laua. Tuau Pepe Iosefa Setema, pea foi ia le faletua ia Koleti, good morning. Sagala Apelu Seaso ma le faletua ia Selesitina Afa Malau Brown ma Soemisa Lolane ma le faletua ia Faaolioli Tooa Mataio, good morning. Toesulusulu Gaugatao Mati ma le faletua ia Faaumu Elive Misa Laau Situila. Malo soifua manuia ia te oe le faletua Situila. Nanai Faumuina Leana le Tupufia faapea foi le faletua ia Moananu, good morning. Sione Mauga Eloisa Samoa Haitang pea foi Taofiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, good morning Diane. Tauaami Tuanai Fesili ma le faletua ia Lisi. Lucy Pautalo Seualuga ma le faletua ia Maliumai. Taueetia Taafuasua ma le tausi ia Roini, good morning. Tapua'i Lefau ma le ma le tausi ia Pepa. Ia faapea foi Tupai Faasalafa ma le tausi, good morning. Loto and Dorothy Stawa Ioane, Eseta Tamala, Afioga ia Lolo Matauama ma le faletua ia Gafa Sefulu Paulu, Pauli Ului, Talione Vitale ma le faletua ia Caroline, good morning. Ross Tuiletufuga, faapea foi le Afioga ia Faumuina Pouesi Tagiilima ma le faletua ia Tania. Tina matua ia Sina o le Vaiana, good morning Vaiana. Uliuli Tavai, pea foi Lifaloa Afa ma le aiga. Fetalaiga ia Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, good morning Tina. Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le tausi ia Marina ma le nofoa-alo. Sailivao ma le faletua ia Peresitene, fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, ia faapea foi le tama matua ia Seiulialii Lagolago, susuga ia Lauvao, ia aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hio, le fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia. Manuia foi le Atua pe a ua tulaueleele i Samoa si o tatou atunuu faapelepele. Pea foi le fetalaiga ia Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le nofo a alo. Malo le soifua manuia. Afioga ia Sula Days, le fetalaiga ia Onofia Manaia, Nauma Manaia, pea foi le afioga ia Sula Daisy, malo lava le soifua manuia. Ia, manuia foi aoaoga a nai fanau i lenei aso, aemaise la le tapuai mai o paaga uma o le Maota Samoa, viiga o le Atua e le o maua o latou suafa, a o lo o mafuta mai. Agaga faaaloalo e faafeiloai mo outou uma. Malo lava le onosai, maleifua mai foi i taeao matagofie mai le Atua. Luga o le api o foliga, faafetai tusitusi mai ma faafeiloai faaaloalo mai foi. Le Afioga ia Tuifaasisina Broken Tauvaohiro, malo faafetai, faapea foi Arieta Safiu, faafetai tele mafuta mai. Veta Arona, Blue Heart, talofa atu i le tatou polokalame matagofie, Afioga faapea foi lau tatou inisinia faapea foi le ataaatanoa a le TSA, talofa lava Blue Heart tele faafetai. Aaron Salvation Paulo, Good morning Tausala, o le polokalame aemaise le susuga ia Toleafoa, manuia le Atua i le polokalame mafuta atu i Aukilani Niu Sila, Blue Heart, lagolagoina e Papa Setui faapea foi le vaega a le HRPP. Faafetai foi Veronica Samuel, faatalofa atu i lua afioga Toleafoa ma le Tausala i lenei taeao fou, le alofa o le Atua faamanuia i le lua polokalame i lenei aso, aua ne i ai foi ni agaga leaga, oi ia e fiafia tele le agaga leaga e oso mai i le tatou polokalame Veronica. Faalavelave atu i le lua afioga, God bless. Blue Heart tele, lagolago le HRPP, faafetai foi. Pea foi ia Sianava, Tevita, Kioa Sianava, ma ana Blue Heart tele, lagolagoina le Taitai Sili ia faapea foi le HRPP. Waikiki Nathan Maluina, Blue Heart faapea foi ma talosaga, faafetai le tapuaiga. Ia faamanuia foi le Atua. Faailoilo Tisasa, faafetai mo faamanuiaga. Retta Scanlon Nansen, morning Ainuu, manuia le polokalame, God bless. Faafetai tele Retta, manuia foi lou aso. Na le faletua, le afioga i le faletua ia Nati Leaupepe Howard. Hi, good morning Samoa, viiga o le Atua, Blue Heart, soifua manuia lua afioga le faletua Tausala Ainuu, afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, le susuga ia Mike Blue Heart, manuia le polokalame, alofa tele atu, alofa tele atu, blessed day, ia ma isi Blue Heart e tele, lagolagoina Taitai Sili faapea le Vaega Faaupufai a le HRPP. Heni Uelese, faatalofa atu i lau susuga faletua Ainuu, afioga i le Toleafoa ma le susuga ia Mike. Faatalofa atu foi Atanoa, malo soifua manuia ma le lagi mama, malo le usu, malo le tautua, faafetai polokalame matagofie i lenei taeao, viia le Alii, faamanuia le Atua, God bless, alofa atu Blue Heart tele, ia lagolagoina le HRPP, faafetai tele lava Heni Uelese. Tina matua, tina matua ia Seumalo Fereti Fuga Mafuta mai Alaska. Good morning Mount Samoa, viiga o le Atua, talofa. Ae faatalofa atu i le suafa manumalo Iesu Keriso i lua afioga i lenei taeao fou, i le alofa ma le agalelei o le Atua. Alafai mai le manuia, ia viia pea le tatou Atua. Ia, amen, aleluia, praise the Lord. A ia faamanuia tele le tatou polokalame i lenei taeao. Alofa atu foi ia Dr. Tuilaepa ma le HRPP. God bless, alofa tele atu. Tapuaiga ma le Blue Heart, lagolago le HRPP. Faletua ia Faaumu Elive, malo le soifua laulelei, lua afioga Toleafoa ma Ainuu. Faapea le susuga ia Mike i lenei taeao matagofie. Malo le usu, malo le faamalosi, faamalo le tautua, faamanuia le Atua. Faatalofa atu foi Samoa ia Papa Setui ma le HRPP, Atoa ma Afualo ma Ataata Noa Tisa, manuia tele le polokalame i lenei taeao. God bless, Blue Heart tele, tapuaiga, 100%, nuiga o lo o 100% le agalelei o le Atua i afioga foi ia i le faletua ia Faaumu Elevea faapea foi le alii ma le aiga alii. Felice Ioane, talofa i lua afioga le Maota Samoa, viiga o le Atua i lau afioga Tapaau Faasisina Toleafoa, Susuga Tausala o le Maota Ainuu ma le inisinia o le polokalame ia Mike, soifua manuia o le tapuaiga, ia aemaise foi Blue Heart lagolago le HRPP, faailoa mai foi o lo o JR foi le agalelei o le Atua ia Felice Ioane, viia le Alii. Rina Ann Lucky, faafetai mo le tapuaiga, Blue Heart tele, alofa tele atu, manuia le polokalame, faafetai Rina, manuia foi lou aso. Limu Fonti, Fautualii, Talataina, malo soifua maua, lau Afioga Toleafoa ma le tausala, alofa atu ia oulua ma le polokalame, Susuga ia Mike ma le Afioga ia Atanoa, faafetai tele lava. Fetalaiga ia Gafo Pula Saluatele Moas, malo le soifua manuia i lenei taeao manuia i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa ma le tausala ia NU ma le Inisinia ia Mike, ia manuia le polokalame i lenei taeao. Faatalofa atu i le Afioga i le Taitai Sili, Dr. Sailele Malielegaoi ma le Vaega Faaupufai a le HRPP ma sui lagolago uma o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Malo le tautua atunuu, manuia le malu o le taeao Toleafoa, manuia le aso, Blue Heart tele, faapea foi le faaagiagia o le tagavai o si o tatou atunuu, tapuaiga ma le tatalo, ia aemaise foi le lima matua, lona uiga o lo o maualuga le agalelei o le Atua i le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moos ma le tausi ia Susana, ia viia le Alii. Angela Masoe, soifua manuia i lau Afioga Toleafoa, Ataatanoa ma le tausala ia NU, le Maota Samoa, viiga o le Atua. God bless you all. Manuia le polokalame i lenei taeao. Faapea le atalii ia Mike, mafuta mai Melbourne, faafetai tele Angela, manuia foi lou aso. Ia, faafetai i le matou au tusitusi i lenei taeao, mafai foi ona mafuta mai luga e api o foliga, ia, e faailoa le agalelei o le Atua i lana tausiga, po ua mavae seia aulia mai foi lenei taeao matagofie, Faamanuia tele le Atua mo outou uma faapea foi Toa Mataio lea faatoa pulapula mai ona mata. Ia viia le Atua, faafetai Toa. Ia a o le agaga faaaloalo Toleafoa e le tuua lava le faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau le itumalo, le foi na tuuina atu i ai ao tonu mai pea, a o le faauluuluga o le aiga malosi, a o le fetalaiga foi i le Laulu o le Taulauniu, ia o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, ia a o le aao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao Toleafoa, malo foi le onosai ma le tauatai, malo le tautua atunuu. Malo foi le saunoa i lau susuga i le Ainuu, lenei taeao matagofie o faafofoga foi paaga masani a le tatou polokalame. Ia le agaga lena e tasi, e faapena ona fusia ai tatou i le futiafu e tasi, le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia a maua lava le tama lena, ia ua faapena foi ona toamalie le tatou mafutaga, o le tatou mafutaga foi ma tama ma tina matutua, uso ma tuafafine a Keriso, ia e le fou, ae fou lava i aso uma, e faafouina i tatou e le Atua, e i ai foi la lenei taeao matagofie. Malo le uso Ainuu, malo foi, o lea foi ua faafofoga mai foi le ia Lasilasi ua e faatalofa foi i le agaga o le faaaloalo i le faaaloalo, faapea ona alafai mai i le malu, le fanuga malu o le taeao fou, lea foi ua faafeiloai atu le tatou polokalame. Manatua foi, faatalofa atu foi i o matua faaleagaga, le susuga i le faafeagaiga ia Faumuumu Manatia Poleka, ia aemaise foi le susuga i le faafeagaiga o le Maota o Viiga, ia le susuga ia Esau Leana ma le faletua ia Apulasi. E manatua foi nai ou uo matutua, nai toeaiina, ia le afioga i le susuga ia Paliitele Punaolo Mugaotia Punaolo Tago mai Niu Sila, ia aemaise foi si ou tama foi ia Alofi Polepa, ia ma le faletua ia Viane, o lo o faapena lava ona mafuta ma tatalo mai i le tatou mafutaga. Ia, malo lava le usu Ainuu, lagona lena i lenei taeao, toatele foi le matou vasega i lenei taeao faatasi mai, faapena ona omai e fesoasoani foi tatou te tuufaatasi o tatou agaga momoli i luma o le Atua aua foi se tatou faatalatalanoaga. Nei aso mua mai mai le tamaitai augafaapae ia Paula Banks, faatalofa mai le tatou polokalame, faamauina lou faatalofa Paula Banks, faapea foi ona faatalofa atu foi Dr. Sailele Malielegaoi ma le Vaega Faaupufai le HRPP, aemaise foi ia manuia foi se upu faaleagaga o le a taitaiina ai tatou i lenei aso pei ona masani ai. Faafetai Paula, faapena foi le tama ia Faletoi Faletoi, ia faatalofa atu Toleafoa ma le tatou Maota Samoa, viiga o le Atua ia Ainuu, le atalii ia Mike, faafetai Miti Adrian, faapena foi ona faatasi mai le taupou o le tatou polokalame i lenei taeao, Telesia Fuaivaa, talofa lava Toleafoa ma le Ofisa mamalu, malo lava le galulue, tatou Maota o Samoa, viiga o le Atua, faapea foi le tama ia Solomona Solomona, malo lava Solomona, faafetai le faatasi mai ia te oe le tama. Ia faapea foi Julia Moli, faatalofa mai le tatou polokalame. Julia, faafetai tele lava, faafetai mo talosaga ia te oe le faletua malolo o le galuega paia a le Atua. Tilesa Maka, faapena foi ona faatalofa mai si ou alofa, talofa lava Toleafoa mai Nuu ma le tausala, aemaise le tatou polokalame. Ia faapea foi le faletua ia Haupulasi Mauala, malo lava manuia lava le Maota o Samoa, viiga o le Atua le tatou mafutaga i lenei aso, faafetai lau Afioga i le faletua. Ia faapea foi ia Baby Fredden faatasi mai ia Ua'i, faapea foi ona faamanuia mai tatou polokalame. Ia faapea foi le tama ia Tolima Pope, faamanuia mai le Tapau Faasina Toleafoa aemaise Ainuu Talii ia Mike, manuia lava le tatou polokalame. Ia faapea foi Sianava Sianava, faafetai Sianava le faatasi mai i lau Afioga i le fautua maualuga ia a le Ekalesia. O le manatu maualuga lava Ainuu e manuia faiva pe a tapuaia. Tele foi ia le faamanuia mai o le tatou autusitusi i lenei taeao, ia aemaise lava e ua le mafai ona faapena foi le tama ia Maulupe sa ma talanoa foi i le aso ananafi, ia faapena, ia le o mafai lava ona tusi mai, a momoli mai ona alofaaga, ia aemaise lava le tatou polokalame a NU, le lagolagoina foi o mea moni ma le faamaoni. Ia le agaga la, fia faasoa atu ai foi i lenei taeao matagofie. Faafetai mo le avanoa. Malo, faafetai Toleafoa. Ia, tatou taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ua maualuga Lona agalelei ia te tatou, e le gata ia i taua, ia aemaise foi o le mamalu o si o tatou atunuu i paaga masani, tatou polokalame. Lea foi faatoa mafuta mai Hillary Eteuati, faafetai tele le mafuta mai, faapea foi Maggie Faumuina o lo o mafuta mai Magele i Niu Sila, Koko Samoa, ia o lo o mafuta mai i Utah, ia faafetai tele lava le tusitusi mai ma faafeiloai mai i tatou polokalame. Faamanuia foi le Atua i tou aso. Ia faalogologo ua faapea ea lau faamatalaga o tatou feiloai i le miki afu e tasi. Leai. E le, e le o le mitiafu e tasi, mitiafu e tasi. Ia, ona o lagona lava le taeao. Ah, e tatau lava ona i ai se mea fou e te sau e faaleaga ai. Te sau e faaleaga ai le faatalofa a le matou vasega. Ioe, fai faalelei tou vasega e le o aia atu lava le matou vasega i le... Afai la o le tou, o le tou vaega lena tou te feiloai i le mitiafu. E le faapena la matou. E sili atu la matou nai lo outou tou te feiloai i le pitiafu i lenei taeao. Ia viia le Atua. Moe lelei. Mike, ia aumai se viiga o le Atua tatou te feiloai ai ma le tatou au tusitusi, ia aemaise foi le tatou feiloai ma le tatou Atua manumalo, ia a o faasauni mai le malu taeao le Afioga i le Tapaau Faasisina. Give me oil in my lamp, keep me burning. Give me oil in my lamp, I pray. Give me oil in my lamp, keep me burning. Keep me burning till the break of day. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King. Sua uku laula mepa ia mupea. Sua uku laula mepa lau tatalo. Sua uku laula mepa ia mupea. Ia mupea se tatafa mai o ata. Pese Osana, pese Osana, pese Osana i le tupu o tupu. Pese Osana, pese Osana, pese Osana i le tupu. Make me fisher of men, keep me seeking. Make me fisher of men, I pray. Make me fisher of men, keep me fishing. Seeking souls till Jesus comes again. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King of Kings. Sing Hosanna, sing Hosanna, sing Hosanna to the King. Ia whai a'u ma whaiwhaiva e saili. Ia whai a'u ma whaiwhaiva i lau tatalo. Ia whai a'u ma whaiwhaiva e saili. Saili mai ni agaga i le toe afio mai a le Alii. Pese Osana, pese Osana, pese Osana i le tupu o tupu. Pese Osana, pese. Toe 29 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina le aufaipese Katoliko Samoa, Ruti Hill pei ona outou faafofoga mai i ai. Ia afai foi ua tau faaletonu le sulu o le lamepa i lenei taeao, ia le a le mea e le pakaku ai loa i lalo ou tuli ma talosaga atu ma tatalo atu faatauanau i le Atua, toe faamumu mai le lamepa ua tele le faaletonu. Ia ae Toleafoa, ia manuia le malu taeao i lenei taeao. Faafetai lava Ainuu, ia ae le i faia tatou malu, o le a le uiga o lea faamatalaga? O le a le uiga faapaaʻu loa tuli? Lona uiga la ua taei tuli o Taumasina. Ae fai atu le leaga o le tuli. Faafetai lava Ainuu mo le avanoa, e pei foi lea ua tatou see mai foi i se vaega taua o le tatou polokalame, le tatou malu faaleagaga aua foi tama ma tina matutua. E i ai foi le gagana o le tatou pese lea faatoa uma atu nei lava. Ia, e i ai le vaega lea fai mai, ia fai oe ma faifaiva i tagata. E i ai la le isi laina na e sau i tua fai mai, ia fai au ma faifaiva e saili, saili mai ni agaga se tele mo le Alii. Ia, manaia foi ia lagona e faapena ona tatou i ai. O le mea lava o lo o tatou fetufaai i lea taeao taeao, tatou o lo o saili, tatou saili le amiotonu o le Atua. E tele ni agaga e mafai ona tatou o faatasi. Aua ne i o tatou manatu faapito ona o tatou ua malamalama. E ui lava i tagata e le o malamalama, aua ne i mativa le tatou finau, finau atu ia faapena ona maua ni agaga se tele tatou te o faatasi i le Alii e ala i le tatou savaliga o le faamoemoe. O le aso lenei, le aso muamua o Fepuali, le 2023, e o le tatou tala la mo lenei aso, o anafea na e le mautonu ai iā Iesu? O anafea na e le mautonu ai iā Iesu? Ma le tatou tusi faitau, le tatou faalogologo foi, faapena ona fofogaina le susuga ia Ainuu, le tusi faitau, maua mai lea i le Luka e 7, o lona fuaiupu e 18, faagata mai le 23. O le Luka e 7, ia lona fuaiupu e 18, faagata mai le 23, ia ae talosaga atu Ainuu, fofogaina le Afioga Paia a le Atua o faalogologo lana fanau. Ua faailoa atu iā Ioane nei mea uma e ona soo. Ona valaau atu lea e Ioane i ona soo se toalua, ua auina atu i laua iā Iesu ua faapea ane, Po o oe ea lea e maliu mai, pe matou te faatali atu i se tasi? Ua ua omai ia tagata ia te ia, ua faapea mai, Ua auina mai ua Ioane le Papatiso ia te oe, ua fai mai, Po o oe ea le maliu mai, pe matou te faatali atu i se tasi? O lea lava ituaso ua faamalolo ai e ia tagata e toatele sa i ai mai, ma maʻi tigā, ma agaga leaga, ua foai atu foi ina ia vaai o e tauaso e toatele. Ona tali lea o ia ia te i laua ua faapea atu, Inā o atu ia olua ma faailoa atu iā Ioane o mea ua olua vaai i ai, ma faalogo i ai, ma ua pupula tauaso, savavali pipili, ua faamamaina lepela, ua logo tutuli, ua faatutuina e na oti, ua folafolaina le talalelei i e matitiva. E manuia foi se le tausuai ia te au. Faafetai lava i Nuu mo le fofogaina o le Afioga Paia i le Atua. E faamanuia le Atua i Lana Afioga a o faalogologo Lona nuu i lenei taeao matagofie. O le tatou manatu aoao, e leo tetele galuega. O le tatou manatu aoao lena, e leo tetele galuega. Faapea ona toe faatalofa atu foi i le paia lasilasi o si o tatou atunuu, i le suafa manumalo o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ia te outou uma lava le alofa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama i le lagi, le alofa silisili ese o lo tatou Alii Faaola, ma le mafutaga le motusia ma Lona lava Agaga Paia seia oo i le faavavau. Faatalofa atu foi i susuga i faafeagaiga taulagi ma o latou faletua, ia faapea foi i ao o faalupega ma latou faletua, lupe faalele o le Talalelei ia Patele ma Patele ma Patele, tupu ma tamalii failauga a le ao sinasina o tama ma tina matua, faletua ma tausi, saoao ma aumaga, uso ma tuafafine le Talalelei, Le mamalu ma le paia lasilasi a le au faafofoga o lo o maua mai lenei polokalame i so o se itu o lenei lalolagi, ae tainane foi le paia ma le mamalu maualuga o paaga masani o le Maota o Samoa, ia maleifua mai ma fanuga lelei i lenei aso matagofie. Na o sina faamanatu puupuu lava lenei o le tatou malu taeao ananafi. O le tatou ulutala ananafi, faitau, faalogo ma savali i aoaoga a le Tusi Paia, aua o lou ola lena. A o le tatou manatu aoao ananafi, e mapu i tiga le poliuli po o le pogisa pe a sulugia e ave malolosi o le malamalama ma le tatou tusi faitau i le Faataoto e 4 lona fuaiupu e 10 faagata mai le 19, lea sa faamalamalama ma faalauaitele ananafi ma faamuta ai loa le tatou faasoa ananafi. O le fesili, po o le a se taua o lena mataupu sa tatou talanoa i le aso ananafi, ia o latou ananafi mo Samoa ma lana faigamalo. Mea lea Samoa, a toe manatu le faigamalo o Samoa, ae le i taunuu mai le Malo mai Sisifo po o le faakemokalasi i le 1900, sa filemu ma maopoopo Samoa i pulega faamatai faatasi ai ma le fesoasoani malosi o le Talalelei, na vaavaalua pulega faamatai ma talalelei i le tausia o le filemu. Sa aoaoina tagata i le Tusi Paia, ma sa ola ma soifua ai o tatou tagata. Sa ava ma mata'u tagata uma o Samoa i le Atua, ma na maua ai e Samoa le soifua filemu ma le feavatai. Peitai ina ua oo mai le faakemokalasi ma aumai talitonuga faasifo lea la ua matua afaina ai si o tatou atunuu, le faatemokalasi lea o lo o palu ai nei si o tatou Malo e le FAST, e le kea i le Atua. Ua ai foi na ona tulai mai lava atu loa i fafo ma le faavae, e faavae i le Atua Samoa, leai ma se fefe po o se lili'a le latou talepeina o le faavae ae fai le Malo i o latou manao. Matua malosi uiga faasifo lea ua faafoe ai nei e le FAST Samoa, ua leai se tua i le FAST. Leai se faamatai, leai se talalelei. Tagai foi Samoa, o la e latou te le iloa o le faigamalo e soli faavae toe soli tulafono, o lona uiga ua leai se Atua, e leai ma se lagona e tatau ona aveese ai le soli faavae toe soli tulafono, aua e le fia auai mai ai le Atua i le latou faigamalo. O le lagona ita la e i ai le FAST mo le HRPP ma tagata Samoa e tautatala i uiga i le faigamalo piopio o le FAST, o le mea na e ave ai e le Atua ina ia faamasinoina ai i latou. O le upu masani, a oo ina matua le agasala, ona fanau mai lea o le oti. A matua le tatou agasala FAST, a o lea e tou te fiafia lava e faafanafanau e ala i le fai ane o lea Tulafono fou, fai ane lea Tulafono i luga o le soli faavae, toe soli Tulafono. O lea lava e pei o se vaisu o le Fofoga Fetalai le fai o lea Tulafono, fai ane lea Tulafono, fafau ane lea Tulafono i luga o le faavae papa o lo tatou faigamalo soli faavae, toe soli Tulafono. Ou te masalo e le o malamalama le Fofoga Fetalai i lana mea la e fai. Afai foi e malamalama, aisea ua le malolo ai ma le faia o nei mau Tulafono? Leaga ua tafa mai ata o lo latou iuga, ua fifiti solo ma ua mapu i tiga, aua o lea o le a susulu mai le malamalama i le pogisa ma le poliuli lea o lo o i ai nei Samoa i faiga faafitafita faamiliteli a Laauli, Fiame, Fofoga Fetalai ma faipule o le FAST o lo o faapologa ai nei Samoa. O outou malamalama ea Fofoga Fetalai, Fiame, Laauli, Valasi, Tualauapako, ia faapea foi le Vaega Faaupufai uma a le FAST, o le tamatamailima o le itutino e aupito sili ona itiiti, ae a lavea pe tuia pe o ia foi itutino uma o le tagata e oo lava i totoga. E faapena le mea o lo o tupu nei, po o le a lava se mea e tupu e oo loa tamatamailima, lagona i lou tino atoa. E faapena tagata kerisiano, a afaina le isi kerisiano, e lagona uma e le isi kerisiano le mafatia. Faapena foi lagona o Samoa kerisiano o ia Tuilaepa ma Lealailepule. A le faapea o outou le FAST, afai o outou o ni kerisiano moni lava, o le taimi lenei o lo o outou faanoanoa manu i si faifeau lea na taitaia le sauniga a le tou faatautoga lea na faia i lalo o le faleie, lea ua fai lagi le folauga, ae tuu na Tulafono, aua e toe tasisi ai lava outou i a outou Tulafono. Aisea ua outou le faia ai se mea lelei mo si taitai o le EFKS lea na faapaiaina outou tofi faipule, aemaise o le faifeau o le tou taitai le Afioga i le Tamaitai Palemia o Fiame Naomi? Pau le mea lea ua manino i ai Samoa i le FAST ma outou taitai, tou te le kea i se tagata ae maliu. O le mea sili lava ua uma ona fai le mea sa outou mananao i ai. Tou te le kea foi i le gaoi o meatotino a tagata, FAST ma la outou faigamalo, o le tuualalo ma le apoapoai lenei mo outou. Talu ai ona o lo outou taumatatao pea i le Atua ma Lona finagalo, ua oo mai le taimi e tatau loa ona outou tapena e faapogai se lagona ona ua outou le mapu ma malolo le faia pea o Tulafono faasolitulafono, o mea na ua faatupu gasegase ai le toatele o outou aemaise lava outou le le fefefe ma le le mata'u i le Atua i faiga sauā o lo outou faia nei i tagata Samoa. O uiga na o tagata ua mapu i tiga o le faafiti po o le fifiti solo auā ua oo mai lo outou iuga. Ua tafa mai ata o le vaveao mo le HRPP ma o le a sulugia uma ai le pogisā lea na outou ufiufi ai Samoa ina ua outou tulai mai. Fai le Faataoto e 49, o le ala oe e amioleaga, e tusa lea ma le pogisā latou te le iloa le mea latou te tausoa i ai. O lona uiga FAST, e pei o se mea tou te talie ma ula i ai, o le fai o Tulafono e faasauā ai fanau a Samoa. O le tou manaia lena, ae o le a oo mai le malamalama o le Atua mo Samoa ma le HRPP ma ona supporters. Ae a outou faaauau pea le soli faavae toe soli tulafono ma a outou fanau seia oo i le faavavau. Lena, e faalumaluma ai pea outou, e lelei pe a amata nei loa ona outou faitau, faalogo ma savali i aoaoga a le Tusi Paia e sufi ai lo outou mapu tiga mai le pōuliuli ma le pogisa lena sa outou ola ai. Pogisa o le loto ma le valea, Auā ana outou popoto, tou te le oo i se tulaga faalumaluma ma le maasiasi lea ua outou i ai nei. Ia, o se faamanatu lena, po o se tulaga lena mo le tatou malu taeao mai le aso ananafi. A o lenei la taeao, alo maia, o le tatou malu taeao lenei, ua faalogo Ioane i galuega o lo o faia e Iesu a o i ai o ia i le falepuipui. Ona tupu lea o le lē mautonu i lona loto po o Iesu moni lava lea o lo o ia iloa ma talitonu i ai. Auā ua ese mea ia e faalogo i ai, ese mea sa i lona manatu ma lona mafaufau e faatino e Iesu iā Iutaia ma ona tagata e pei ona faatoilaloina ma tutuli ese le Malo Roma mai le puleina o Iutaia. Na manatu Ioane ai o le a faaaoga e Iesu se malosiaga faafitafita e aveese ai Roma mai laufanua i Iutaia. Ia pe faaaoga e Iesu lona power po lona malosi e faasaoloto mai ai o ia i le falepuipui. Peitai, e leai se mea faapena na tupu. Ma ua le mautonu ai loa Ioane ma ia le mautinoa lelei ai po o Iesu moni lava lea na ia talai atu iā Iutaia, po o Isaraelu foi. Fai mai le tusi po o le Evegalia Ioane muamua, o le fuaiupu e 29, faagata mai le 32, fai mai le 29, o le taeao ua vaai atu ai Ioane iā Iesu ua maliu mai iā te ia, ona fai ane lea, Faauta tama'i mamoe a le Atua na te aveese agasala a le lalolagi. O le fuaiupu e 30, o ia lea na ou fai atu ai, o lo o mulimuli mai le tagata e sili o ia iā te au, aua o ia na muamua iā te au. O le fuaiupu e 31, Ou te le i iloa foi o ia, ae peitai ina ia faaalia o ia iā Isaraelu. O le mea lea na ou sau ai e papatiso i le vai. O le fuaiupu e 32, ua molimau foi Ioane, na ou iloa le Agaga ua afio ifo mai le lagi, pei se lupe, ua nofo i lona luga, Ioe Samoa, o nisi na o mea na vaaia tino ai Ioane e uiga iā Iesu. A ina ua tuuina Ioane i le falepuipui e Herota le tupu o Iutaia, ma ia faalogo ai i galuega o lo o faia ma faatino e Iesu i le fuaiupu 18, ua faailoa atu iā Ioane nei mea uma e ono soo. Ona faailoa atu iā Ioane e ono soo o galuega o lo o faia e Iesu. E lē talitonu i ai Ioane, o i ina le faapogai o le lē mautonu ma le lē mautinoa lelei e Ioane le Iesu lea na te iloa. Ua nenefu faasoloatoa le mafaufau o Ioane i le mea lea ua tupu. E lē talitonu Ioane e taunuu Iesu i se tulaga faapea o le faatasi ma tagata ua faasiumatua ma taumemu i ai le lalolagi. Tagata ua vaai maualalo i ai tagata mau mea ma ua latou taumafai e tavavae ese mai se mafutaga, tagata tau faatauvaa ma le lē taualoa. Fai mai le fuaiupu 19, Ona valaau atu lea o Ioane i ona soo se toalua, ua auina atu i laua iā Iesu, ua faapea ane, Po o oe ea le maliu mai, pe matou te faatali i se tasi? Ua valaau e Ioane ona soo ma ia faatonuina, O e fesili tonu lava iā Iesu po o ia moni lava lea na ou talaina. Ua o ona soo ma tau atu iā Iesu le fuaiupu e 20, Ua o mai tagata iā te ia ua faapea mai, Ua auina mai i māua Ioane le Papatiso iā te oe, ua fai mai, Po o oe ea le e maliu mai, pe matou te faatali atu i se tasi? Ua fasili le ausoo o Ioane iā Iesu, Po o oe ea le maliu mai, pe matou te faatalitali atu i se tasi? E le i tali i ai Iesu, ae faasaga atu loa faamalolo mai, a o vaavaai ma matamata i ai soo o Ioane, le fuaiupu e 21, o lea lava ituaso ua faamalolo ai e ia tagata e toatele sa i ai, tagata mama'i, ma'i tiga ma agaga leaga, ua foai atu foi ina ia vaai o e tauaso e toatele Samoa, ua tali e Iesu i le faamaloloina o ma'i. Ua tali muamua Iesu e ala i le faatinoina o galuega. Ioe, ina ua uma ona faamalolo uma ma'i e Iesu, ona faatoa faapea atu loa lea o Iesu i soo Ioane i le fuaiupu e 22, ona tali atu lea o ia ia te i laua, ua faapea atu, Inā o atu ia olua ma faailoa atu iā Ioane o mea ua olua vaai i ai ma faalogo i ai, ua pupula tauaso, ua savavali pipili, ua faamamaina lepela, ua logo, ua logo tutuli, ua faatuatuaina e na oti, po ua faatuatuina e ua oti, ua faaolafola le talalelei i e matitiva. O le tali atu lea a Iesu i soo o Ioane ina ua maea le faamalologa o ma'i, o le tali e faamalieina ai le faalogo, ae o le tali i mea na vaaia ai i galuega i le faamaloloina o ma'i, o le tali e faamalieina ai le vaai. Faapei ona fetalai Iesu, ona tali atu lea o ia ia te i laua ua faapea atu, Inā o atu ia olua ma faailoa atu ia Ioane o mea ua olua vaai i ai ma faalogo i ai. O galuega faatino e Iesu e faailoa ai le mana galue o le Agaga Paia o le Atua. Ua faalauiloa e Iesu mo le taimi muamua o le Agaga Paia o le Atua e mafai ai ona faia mea uma. Fai mai le fuaiupu e 23, E manuia foi se lē tausu ai ia te au. O le tausu ai po o le faatausu ai, o le faitotoa lena o le agasala. O le faatausu ai e sau mai le upu tausua, ia po o le talanoaga malie foi nei o lo o i ai lava ma le tau faifai, tau emu ma le tau faaleaga. O le finagalo o Iesu o le lalolagi lenei, o se mea malie, tau faifai ma le tau emu, ma le tau emu o tagata maualuluga e faatasi atu ma auauna atu i ai i nisi tagata lē taualoa ma le faatauvaa, o tagata mama'i ma tagata matitiva, faapei ona i ai faiga tagata mama'i ia, na ia faamalolo ia te i latou. E manuia foi se tausu ai ia te au. Fai mai, e lē manuia se tausu ai ia te au. O lona uiga, e lē fiafia ma lē faamanuia Iesu i tagata faatausu ai. Tagata taumuimui ma le faitatala le sao, pe latou te faatupuina ni tala le sao. Mea lea Samoa, o le tau faapupuluina lena po o le tau faamalamalamaina atili lena o le tatou tusi faitau i lenei taeao. O le fesili, o le a se aoaoga po o se mea taua ma sili ua tatou maua mai i lenei taeao i le tatou ulutala o anafea na e le mautonu ai iā Iesu? O le manatu aoao e leo tetele galuega. Me lea Samoa e ma le au faafofoga o Ioane na faafesagai ma talatalanoa ma Iesu. Peitai ina ua falepuipui Ioane o tala avatu i mea na faia e Iesu, ua le mautonu ai lona loto iā Iesu. O le lē mautonu o le loto o Ioane iā Iesu, le manao e fia faamalie. E le i saili Ioane i se tasi po o nisi lava tagata po o na saili sao lava iā Iesu Ioane. Na maua ma faamalieina atoatoa le lē mautonu ma le lē mautinoa o le loto o Ioane ina ua toe fo'i atu ona soo ma faamatala i ai mea na faia e Iesu. E leo tetele galuega ma e faigata ona galo i mata mea na vaai i ai, ae faigofie ona galo mea sa e faalogo i ai. O anafea na lē mautonu ai Samoa iā Iesu? O anafea na lē mautonu ai si o tatou atunuu iā Iesu? Auā o lea ua foliga mai ua tatou folau lē mautonu ai lava po o i le te'i foi o tatou i le Alii pe leai. O le mea lena o lo o tupu nei iā tatou tagata ua lē mautonu ai lava po ua te'i foi tatou i le Alii pe leai ona o le faigamalo lea i ai nei e soli faavae toe soli tulafono. O le mea lena la ua tupu i le tatou atunuu, ua tatou fememea'i, ua tatou mafuta atu i se faigamalo soli faavae toe soli tulafono. O le tatou faigamalo o le faigamalo agasala, ma e leai pe fia auai, e le fia auai le Atua i ni faigamalo faapenei. O le mea lea e ao ai ona tatou talitonu ai ma mautinoa e tagata Samoa uma o la e sisila mai fofoga o le Atua o lo o tatou tautau Lona Suafa ma tatou agai i lotu i aso sa uma, a o lo o tatou saofafai pea i aso uma i luga o le faigamalo soli faavae toe soli tulafono. O lona uiga, o lo o tatou tausuai i le Atua ma faapea le toatele, tuu ai pea le Atua ia e totāmai ai pea, ae fai o tatou loto. Ioe, o le mea moni lava lena o lo o tupu nei, o lo o tatou tausuai i le Atua e ala i lenei faigamalo soli faavae, soli tulafono. Samoa, o le mea lena le FAST lea e fai nei i le Atua ina ua latou tusia le suafa o le Atua i le latou fua. O le mea tonu lava lena o le tausuai. Ioe, i le fua o le FAST, o le mea tonu lava na o le tausuai. Ua faapea le Atua o se mea malie a'i latou le taʻutaʻu o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona la e i ai le suafa o le Atua. A tasi Samoa, ua tele Samoa ia ua outou faia, aua o lea na ona outou tula'i mai lava vaelua loa, faavevesi ma fevaevea'i ai Samoa. O fea la le faatuatua i le Atua? Ua na o le pau lava lena o lo outou galuega lea o lo o fai nei, o le fai ane o lea Tulafono, fai ane lea Tulafono, a o Tulafono e soli faavae, toe soli Tulafono. A uma ona fai ane lea Komiti Suesue, faatu ane lea Komiti Suesue ina ia aua lava ne i talanoaina le taugata o le soifuaga. O le mea lena o lo o fai e le tatou Faigamalo o le FAST. Fai lea Komiti ma fai lea Komiti, aveese i le le talanoaina le mafatiaga o le atunuu i le taugata o le soifuaga. O le tausuai po o le faatausuai lea a le FAST i le Atua, lea ua toso atu ai ma Samoa atoa ina ia tatou tausuai faatasi ma tatou logia faatasi le Atua. Samoa, tatou te lē mautinoa po o anafea na tatou lē mautonu ai iā Iesu. Na tatou lē mautonu iā Iesu ina ua talepe e Satiu Iesu o lo o i le faavae e pulea Samoa e le FAST. O lea la e faaauau ai lava e le FAST ona talepe le Atua ma Iesu i le soona fai o nei Tulafono e atagia ai o latou tagata e le o ni tagata e fiafia i le Atua. Talofa i le FAST ma ona taitai e le uma le faatausuai ma le ulagia o le Atua. Ae faafetai i le Atua Samoa o lo o leo tetele pea galuega a le Agaga Paia o le Atua na faatino e le HRPP mo Samoa. O lea ua savalia le 3 tausaga a le FAST e leai ma se galuega ua faataunuuina e le Agaga Paia, aua o le Agaga Paia o le Atua lea na latou lafoaina i fafo ae fai o latou loto. O le mea moni lava Samoa e fiu le FAST e saili e fia maua le Agaga o le Atua latou te le maua. O le faapogai foi lena o le mamai, aua ua uma le 2 tausaga leai ma se galuega vaaia e faatepa ai Samoa. E pau le leo tele lea e leo tetele ai nei le FAST, o le leo o le folafolaga pepelo a Laauli ma Olo. O leo foi ia a Laauli lea e valaau, Fonotoe, ua saunia oe e le Atua, o lou taimi lenei. Se talofa e ia Laauli. O le uiga o lau valaau e faapea, Tuilaepa, alu ese ia ma le taitaiina o le HRPP. O e manatua Laauni faapena uma lava le valaau a le toeaina lea na valaau ai ia Tuilaepa e alu ese ma le ofisa o le Palemia. O fea o i ai si toeaina lea? Talofa ia Laauli, ua e le manao i mea a le Atua, a o mea a tagata. Leai ma se galuega leotele e manatua ai oe po o le FAST. Na o le tou leo tetele lava i totonu o le Maota Fono i taimi o fono ua na o le faatumulia ai o le Maota Fono i kasa oona. Leai se ola e maua ai. Aua ua leai ma se tasi e fia faalogologo iā outou pepelo ma lapiki na outou fafau. Aemaise lava oe lea Olo. Ua uma foi ona fai lea lapiki, na ave le $2 miliona i le pisinisi a le fafine ma lana fanau e toalua. Toatolu tagata ae $2 miliona ua ave i ai. Matautia lea lapiti. Matua tele lava le lapiki lea na fana e Olo Afoa. Saunoa loa Olo, tatou iloa foi o lo o i ai le tupua la e lafi mai tua. Mea lea Samoa, ua oo mai le taimi o tagata faapena. Tagata e faatausuai ma ulagia le Atua e leai ma se faamaoni o i ai. O le upu moni, ua amata ona sulugia ave malolosi o le malamalama seia o tatou vaaia i ai le tiga ma fiti solo o le a oo i ai. Mea lea Samoa, ia, o le tatou malu taeao lena mo lenei aso. Ia manuia lava lenei aso, alofagia e le Atua Lana Afioga Paia ma Lana upu folafola, ia faapena ona faamautu totonu ia i tatou uma, faapena ona malosi ai le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe, aua se manuia o Samoa e ala mai i le amiotonu tutasi o le Atua. Mea lea, faafetai ainuu mo le avanoa, faamanuia lava le Atua i tama ma tina matua lenei aso, ia manuia foi le tatou aso, maua foi le tatou avanoa, tatou toe faasoa ai foi pe a oo atu ai le alofa ma le agalelei o le Atua, o maua pea lo outou soifua ma se ola vaivai o le auauna nei ma le susuga ia Ainuu. Faafetai lava. Malo. Faafetai tele i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, ia, mo le malu taeao i lenei taeao. Ia, faamanuia le Atua, maua pea le malosi. Ia, faafetai foi i le faafogafoga mai o le mamalu o le atunuu, tatou malu taeao i lenei taeao. Ia, talosia ia ia galue le Agaga Paia ma ia ulu Lana Afioga pei ona tautalagia i lenei taeao i finagalo ma loto, ia aemaise lava le tatou faigamalo o lo o tulai mai nei. Ia, ua tatou i ai lava i se faigamalo alofa faapito ma le tele o le faaletonu, Tulafono i luga o le isi Tulafono, ua matua aliali ai lava le leaga ma le eleelea o loto o lenei faigamalo i le Afioga i le Taitai Sili po o le Taitai o le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ia ae ui i lea, viia le Atua o lo o maua pea e le Afioga i le Taitai Sili le lototele tetee atu ai i ia itu, aemaise foi le Afioga i le Hero e tetee atu ai i ia ituaiga o sauaga ua oo i ai so tatou faigamalo. Faafetai foi Toleafoa mo le malu taeao. Toe faamanatu mai ia si toeaina lea na leo tele lava lana valaau. Tuilaepa, alu ese ma le nofoa. Ah, ia ua te i Kapelielu ua tu atu. E faafefea ona iloa o Kapelielu lea na faatalia? La ua te i nā manu ua tu atu a. Pei o le tulaga lena i nuu, faafetai tele foi lava mo le avanoa e faia foi lenei polokalame matagofie mo tama ma tina matutua. E i ai lava le lagona maualuga i nuu, e leai se mea e tupu fua. Ioe, tatou atunuu i lenei vaitaimi ua omai faatasi, tatou tutū faatasi. E i ai lava foi le tiapolo ua faapena ona faalaveavae mai, ia, e tatou faatuatua i le Atua, aua na o Ia lava e i ai le malosi. Pau lava le galuega a le Maota o Samoa, viiga o le Atua, o le tuufaatasia o tama ma tina matutua, peleina, ia aua si o latou atunuu, o le atunuu o nai matua, o le latou faasinomaga, ia a lea ua omai nei tagata faatausuai ai, ia ma faia tulaga faapena, ia o lo o aumai lava le ata mai le Afioga Paia a le Atua, le mea na tupu ia Ioane, ia sa faapena ona fesagai Ioane ma Iesu, ae emo ifo foi le ata finale, ua loka Ioane. Ua toe faalogologo mai Ioane i tala ia avatu, e ese lava le Iesu lea na manatu Ioane, a, o le a tupu mai se mea lelei, se mea o le a faapena ona faatoilalo ai Roma ma tulaga faapena, ae peitai ane, ia lea na iu lava na toe aumai e Ioane ona soo, e o ia Iesu, a, po o ia moni lava lea ainu, faapena le mea lea ua tupu i le tatou atunuu. Galuega lelei ua uma ona faia e Tuilaepa ma le HRPP mai le 40 tausaga ua ea le pologa o le atunuu. Le ala foi lena ua faaautu ai le tatou motugaafa i lenei taeao, tautala galuega. Galuega tetele la ia na fai e Tuilaepa, faapena foi le tulaga ua i ai nei, ia, o lea la ua aumai nei ua tau faatausuai le Atua, faatausuai i le soli o le Faavae, faatausuai i le toe faia o isi foi Tulafono soli Faavae, latou te ula i le Atua, ma le latou igoa o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ae leai ma se mea ua atagia mai ai se faatuatua i le Atua. O le mea lena e tau o le tausuai, ula i ai. Mea la lea, tatou faatupuina pea le tatou faatuatua, tatou tutū faatasi, aua tatou te iloa e manumalo le Agaga Paia o le Atua. Tatou fiafia, tatou finau ma le fiafia, tatou savavali i luma o le Atua ma le fiafia i taimi uma lava. Pei o le toe faaopoopo atu lena i nuu ma lou fesili. Malo Toleafoa, ae Mike, mai se viiga o le Atua, ta mavae ai foi i le tatou malu taeao, tatou ua sao loa i le ataatanoa o le tesa. Lord. 9 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na outou faafofoga mai ai, lagiina e le aufaipese EFKS mai i Aukilani, Niu Sila. Ia, viia le Atua, faafetai foi i le tatou inisinia, e moi lava e le lelei le faa-Samoa, le faa-Samoa, o inisinia. Ae faafetai foi ua fetaui lelei le pese ma le malu taeao. Ia faafetai Mike. Pei e talanoa le tatou inisinia ma le Agaga Paia. Ioe, a taitaiina lava le tagata i le Agaga Paia o le Atua, e okomeki mai lava le aumai o mea lelei i lona mafaufau. Ia ae viia ai le Atua, ia faafetai i le viiga o le Atua e saga faalaei auina ai pea ma faamalosiau ai pea ia i tatou le fanau taumafai, aua o tatou e leai se isi atoatoa. O le tagata e tele agasala i aso uma, aso uma, ia aemaise lava le vaega lea e i ai ia Kuini, faapea foi Ruta Luamanu, ia faapea foi Seumalo, leai la, e le lavea ai Seumalo. Ia, aemaise lava Laveta, Seumalo, ia o le tina matua ua na o le tuu o lona finagalo i le Atua. Ia faapea, a o Veta Aurona la, ia ae viia le Atua. Talu ai lea ua mafuta mai le ataatanoa le tesa, Crichton i luga o le tatou alaata, oka se aulelei o sou brother. Ia, e faatalofa atu ai le agaga faaaloalo i lenei taeao, ataatanoa le tesa, ia viia le Atua. Faafetai tatou mafuta foi i lenei taeao. Ia, Faamalo le tautua atunuu, alafai mai foi faguga lelei mai le Atua, viia le Atua. Faafetai foi le tauatai i nei ataatanoa. Ia, ia e faapena foi ona ou faatalofa atu i lenei vaega o le taeao ae-nuu. Ia, tainane foi lau Afioga Toleafoa ia ma le Susuga ia Mike, ia o lo outou faatautaia mai ia lena foi itu o le galuega. mai Sini, Ausetalia i lenei taeao ma lea taeao. E i ai foi la le taeao lenei, viia ai le alofa o le Atua ua mafai ona tatou toe fetapa'i, ia, i Lona agaalofa, ia, ua tatou aulia mai ai i lenei foi aso fou. Avea foi la lenei avanoa ou te faatalofa atu ai i le paia maualuga o le tatou atunuu, i nai o tatou tamā ma tinā matutua, ia, o le loaloa o le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, ia, aemaise ai foi Ausetalia, ia, ma Samoa nei, ia, matou te faatalofa atu, ia, ma sii foi le viiga i le Atua i Lona alofa, ia, ua tatou aulia mai ai, ia, lenei foi aso fou, ia, o le amataga, o le amataga o lenei masina o Fepuari ua tatou o i ai, ia, e viia ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Talofa, talofa lava i lau Afioga Toleafoa ma lau Susuga Aeanuu, ia, faafetai ua tatou feiloai foi, ia, i le lagi e mama ma le soifua maua i lenei foi aso fou. Malo le soifua. Ia, malo foi le saunoa i lau Afioga Leata Tanoa Tesa, ia, ona o lea e te mafaufau i le saunoaga a Ainuu, le vaavaai atu i lou lalei mai i lenei taeao, ia, masalo pei o ofu o le kiwi lea ua laei mai. Le ofu o le kiwi lea ua laei mai ai, a o lea te tau fai atu e Ainuu, Ainuu, aua ne i galo ia te oe o le ata talanoa Tesa, lea na fai ai le tala i si ona tuaa, ia aemaise foi ia matalia foi ia Finale ia Foivaoese, ia sau loa lea ma Sina ma Taufau, ia ae i ai la ma le tama o Aso Mua le Malama, a. Ia o le tama la lena a le ata talanoa Tesa, le tama lena lea na faapea ai le tala a Tapusalaia, o ai na iliili o le a sii le le fale o Asomua i luga o le mauga, a. Ia, talu ai le tama o Asomua le malama, ia, o lea na usu ia Telesa i le pea, faaee loa le nafa, o Atatanoa Tesa. E tu maualuga lava lenei taeao e vaavaai atu foi i le atunuu i lau Afioga i le Atatanoa Tesa. Ia, o lea ou te le selu atu, ua ou faaluaina foi le saunoaga i nuu i lenei taeao, i le vaavaai atu foi i sulu o tino i lenei taeao i le mamalu o le atunuu. Ua tu maualuga mai foi ou laei i lenei aso. Ia, atonu ai ou laei ia na mai ma nai ou alo mai o i Niu Sila. Lea la ua e kiwi mai i lenei taeao matagofie. Malo le soifua ma le lagi e mama, Tatanoa Tesa. Ia, tatou taufai faamalo atu le Atua i le alofa ma le agalelei o le Tapaau i le lagi, ia ua taitai mai le soifua, ia ma le ola, e le gata foi o i tatou lava ia mo lenei polokalame, ia ua faapena foi ona tu maualuga i le alofa, ia ma le agalelei o le Atua i si o tatou atunuu, o fea lava le tafa o lo o e alaala ma e papaaao ai, ia ae faafetai o lo o mafai ona maua lenei avanoa, ia e mafai ai pea ona tatou toe fetapa'i, ia e le gata i lea, o tatou talatalanoa foi i nisi o mataupu, ia o lo o faapena ona tulai mai pea, aua o le mea sa i ai Toleafoa, ou te manatua lava a ou faigaluega i le i le siufofoga o Samoa, le 2AP. Ae toe foi lava la i le tausaga lea o le o le a foi o le afe a afe a 1900 1900 a 79 80 81 a le tele o le fesuiga lea ua i ai nei le tatou atunuu Toleafoa. Tele o le suiga lea ua i ai nei le tatou atunuu. E le gata o fesootaiga faaneionapo pei ona i ai la ia le le leitio, ia alu alu le leitio, ia alu atu ma le TV, ia alu ma le, a o i ai lava pea le telefoni. Lea la ua alu alu nei, ia lea la ua mafai ona tatou feiloai i le faapenei, ia e faaaoga ai ia, e faaaoga ai ia le, ia le internet, ia ma tulaga uma lava faapena, Lona uiga, ua matua tele le a foi le, le siitiaga o le, o le, o le soifuaga ua tatou i ai, ua faigofie fesootaiga i le tatou atunuu. O le a le mea e tupu i ina Toleafoa i Ausetalia po o Niu Sila, po o so o se vaega o le lalolagi, e, e, e masalo pe, pe a ma le 2, 3, 5 minute, tasi le itula, a o lea ua, ua, ua laloga le tala lena i inei i Samoa. Moi lelei. O le, o le tumaualuga lena, ia, o le tulaga ua oo i ai ia le, ia le tatou atunuu o Samoa. Ona ou nofo loa lea ma ou mafaufau, se ou te faafetai lava i galuega lelei a le Afioga ia Tuilaepa, Moi lelei. Susuga ia Tuilaepa. fia o tausaga o saofai mai le nofoa i le faatautaia o le tatou Malo, ma le tele o le suiga o le soifuaga lea ua i ai nei ia le, ia le, ia le tatou atunuu. Matautia, matautia le, le, a foi le, le, le suiga ua i ai ia le, ia le tatou atunuu. Ia o le mea la lena, you know, e le gata ina faafetai i le Atua, ia ona o le faasoa mai foi mo le tatou atunuu, ia, ae faafetai ai foi ia lenei taitai, ia ua leva ona tu mai le foe o le tatou atunuu, ma suiga tetele lea ua i ai nei i le, i le a foi i le, i le, i le tatou atunuu. Sa i ai tagata, o le tele o taimi foi lea ou te mafuta ai i tagata e malaga mai fafo, a, o nisi tagata ua atoa le 50 tausaga e le i oo mai i Samoa. 50 tausaga, 60 tausaga e le i oo mai lava i Samoa. Na o ese atu lava mai i inei o laiti, se i vaeane foi le taeao. A, a o le latou lava molimau lena e tasi, a, matua keke'i lava le mea lea ua oo i ai Samoa. A, le tulaga maualuga ua oo i ai Samoa, e le gata lena, o ona fale, o ona falega, a, ofisa tetele, a, o le tele o le tamaoaiga lea ua i ai i totonu o le tatou atunuu Toleafoa. Pei o le mea lena sa ou nofonofo au ia nei i le taeao ma e saunoa foi i le taeao. Ia, o le tulaga lena, a, e o a tatou tala e fai i le taeao lenei, ma o tatou ata lea o lo o i ai i luga i upega tafailagi, a, o lona uiga la ua mafai ona maimoa mai Samoa i so o se tafa o le, o le lalolagi. Ia, o le mea lena e le, e le fiu ai ia le taumafai, ia e faafeiloai atu i le mamalu o le tatou atunuu o lo o faatasi ma auai mai pea i le polokalame i lea taeao ma lea taeao, po o lea foi Aso Sa ma lea Aso Sa, ia ua maua ai le tatou fesootaiga ma le tatou atunuu. Aua o aso ia seasea, a e mamao ese atu mai i inei, e seasea maua se fesootaiga. O lona uiga, a le seinoa lava le telefoni foi lea e iloa uma lava e tagata la e o atu e fai a latou telefoni, a, ia tala si outou aiga lea e fia fai, a, aua e, se leokele, leokele mai. O le mea lena sa fai, a, mea lena sa fai, peitai ane, lea ua e nofonofo lelei lava oe i le comfort o lou maota ma lou laoa. Ia ma e talanoa i ou aiga, e talanoa i lau fanau, talanoa i lou toalua, e talanoa aiga i le taimi lenei ua i ai, tele lava le a foi le le a foi le suiga tele lea ua i ai i le tatou Malo. E ala ona ou fai atu, faafetai i le Atua i le le agai pea o a foi o atinae le tatou atunuu. Ia faafetai foi lena ia i le Susuga ia Tuilaepa, ia ma le faigamalo a le HRPP, o alii faipule ma taitai tulaga uma lava o le Vaega Faaupufai, aua o latou la sa latou asaina le fita o le vaofilifili o le tauatinaeina mai o le tatou atunuu, ia talu mai lava na taimi. Toleafoa, o le faafetai lava lena e le mafai ona galo le a foi le faafetai lena Toleafoa, ia ona o tulaga ua oo i ai le tatou atunuu i lenei foi taimi ma le agai i luma. Toleafoa. Malo. Ene utu fia saunoa? Ia, malo le saunoa i lau Afioga i le ataaatanoa o le TSA. Ou te faaluaina lou finagalo. Tele o mea lelei ma le matagofie ua uma ona tapenaina e le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. Aua la lenei taeao ma lenei vaiaso. O lea la ua tulai mai le Faigamalo Soli Faavae, soli Tulafono, taofi. Taofi lou aiatatau e te saunoa ai i luga o le media i mea, se tamai e sao ai ia le, ia le, ia le, si tamai saunoaga lava, ia, avatu lea i le falemalo, avatu lea i le fale o le Malo. Ia ua sao ai lava ia, ia alii mamalu o le Malo foi lea na o na fai le latou ipuki i le fale o le isi aiga. Ia mataulia foi tatou tatou te o loa i se fale o se aiga, tulou le faafofoga mai Samoa, ia e muamua lava ta alu agai i le fale foi lea tu i tua. Ia ua alu atu nei la le alii mamalu lea o le Malo e fai lava si lapoa o le alii. Alu atu loa alu muamua, foi mai loa lea o ia alu atu loa lea o le alii laitiiti. E alu atu la le alii laitiiti ua malepe le fale o le aiga i le alii lapoa lea. Sau loa, soli, ka fefeia oe alii ua malepe le fale o le aiga. Ae fai mai ia si, si, ia le, le, le leoleo, si tamai pa o lou manava ae te i oma le pea. O le tulaga la, mai ga si tamai tala si toeaina o Tuilaepa ae vaai ai i le taofiofiga lea, ua fai le Tulafono. Ia ae tanoa, ia o la lava e faafofoga Samoa ma silasila Samoa, pei foi o le tatou malu taeao i lenei taeao, e leotele galuega. Moi, ia, ua leai lava se mea na avatu ai le avanoa ia Ainu. Ona iloa e toe tali atu lau Afioga. Manaia le saunoaga a lau Afioga i le Atatanoa. Ia, lea ua toe pa le manava a le, a le leoleo. Ia, taatia ia, lea e malamalama le matou vasega. O le vasega lea, Ua lausilafia i le, le tau faaleaga i le matou vasega. Ioe, a le to'a le matou vasega ia Faletoi ma faapena foi ia Faamaluai, Tualimapo pe. O le agaga foi lena lea o le pei ua maua foi le avanoa tatou te faasoa ai le aumai tatou tala fou a tatou Tisa i mea o lo o tutupu pei ona e faamatalaina mai le la vaitaimi a e faigaluega i le 2AP E oo mai i le taimi nei, tele lava le suiga pea lea e molimauina pea e le mamalu o le atunuu. Lea ua saunoa atu ia Ainuu e tusa foi ma mea o lo o tutupu mai. Na pau lava le mea foi lea o le agaga o lenei taeao ina ua momoli foi le malu faaleagaga a nai tama ma tina matutua e faamanatu ia te i latou e le taimi lea na faipuipui ai ia foi lea ia Ioane, Ioane le Papatiso. Ia lea sa fesagai ma Iesu, ia na molimau foi Ioane ua sau le Agaga Paia faapepepe mai luga o le Papatiso Iesu. Ae te le o faapuipui Ioane, te le o toe mafaufau Ioane. Ua vaai atu, pe faapea, sau loa Iesu, sau loa fai loa ni mea foi na e tutuli ese Roma ma tu faapena. Ae vaai mai ai, e ese lava mea ia e fai e Iesu. Lea na toe tutuli mai loa le Ioane ana soo, toe fesili tasi ia Iesu po o ia moni lava lea lea na aumai mai e le Atua. Lea na atu loa lea fai mai loa Iesu, a, e le i tali la Iesu i le taimi lena, na uma le fesili, tago loa Iesu, fai i luma galuega, faamalolo mai, faapupula tauaso, ia aemaise tagata logo tuli, ia o tutuli agaga. Ua matamata la le aualii ia o soo Ioane, tilotilo atu, Ia fai mai loa Iesu, ia o loa e fai ia Ioane, mea ua tou vaai ai. O le mea lena lea ua tupu nei pei ona e saunoa Tanoa Tesa, a, e tautala galuega, e te le tigaina e tau faamatala ia le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa ma le mamalu o le HRPP i latou galuega na fai, tai pei o le mea lea na faatino e Iesu. E le i tigaina Iesu e tali atu ia soo Ioane, a. Na ona pau lava le tala a Iesu, o loa e tau ia Ioane, a, mea ua tou vaai ai. Ioe. Mea la lea, o tagata uma e atu i Samoa tilotilo i galuega nei, e le o ni galuega a le FAST. Na e fai mai le matou vasega, na le fai mai toalima o le matou vasega, na le pau lava le galuega a le FAST lea e fai, o le fafagaina o le atunuu i pepelo, pepelo, pepelo. Soliga o le faavae. Pau lena o le latou galuega lea e fai. Mea la lea pei ua faamatalaina foi a tatou e ese le manaia o le faamanatu. A. Ia, e le i, e le i faapea mai ai Iesu, ia, e alu fai Ioane o le, o le a o lou gā ma ma, leai, fai mai, ta'u ia Ioane, mea ua tou vaai ai. Lona uiga, Samoa e, a tatou vaavaai i le airport, tatou vaavaai i mea mananaia i Samoa pe a tou felelei i Samoa, o galuega na lea e talanoa mai ai Atatanoa i lenei taeao. Galuega tetele na na faia i luga o le meaalofa a le Agaga Paia na tuuina atu i le Taitai ia Tuilaepa. Lea e lea e aumaia le faifeau lea na valaau mai tusi atu ia Tuilaepa, a, alu ese ia ma le tofi, alu ese ma le Palemia, alu ese ma le nofoa. A, lea la ua fea o i ai? Ia, lea na saunoa ai Nuu o kei Kapilielu, ou te le iloa po o Kapilielu, aua ona fai mai Nuu o kei Kapilielu ua tu atu. A la e lava e i ai Tuilaepa. Lea foi lea na valaau mai totonu o le leo i totonu o le falefono, a, Fonotoe, a, o oe na tofia e le Atua e te taitai, a, i upu tausuai, a, upu tausuai, a, lea sau i totonu o le matou faasoa nei a Tatanoa, o le tausuai po o upu faapena, o le faitotoa lena o le agasala. A, na o Laauli e nonofo sipela le agasala i totonu o le falefono. A saaga, ala, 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 a, na o ia lava. A, mo le tagata e mai lava i lona fofoga le upu agasala. Lea la lea na te sipela mai le agasala. Ma taulia foi a tatanoa i totonu o tagata ia ave pe a faapea ua tumu se tagata, ia se tala faataitai i tagata foi nale ua le lelei le mafaufau le iloa po o la e on, Po o la e la e i ai ni tulaga faapena e i ai ni mea i totonu o le mafaufau ma le tino, ua iloa tagi faapena. A fesili atu ai le fomai ae sipela mai le upu, e amata mai tua le upu. A. Ioe. O na e ta te, ta te vaavaai la i le Minisita lea, e sipela mai le upu, pe ese lava le sau o le upu la e i ai. A. E faapena tagata mamai ia talanoa. E, e, e avatu i le falemai foi nale, a fai atu ai le fomai e tagata fomai foi nale, o atu le fai mai, tago e sipela mai le upu, ae sipela mai e muamua mai le pito i tua i tua, a. Ae faalogologo lea ia Laauli i totonu, a saaga ala ala a, a. Lona uiga, o le tagata e le o i ai lona mafaufau. Lea na tulai mai luga fai mai Fonotoe, a, o le nofoa lena o le taitai lena, mea mai le Atua. O le mea lena e tau tausu ai a talanoa le tesa. Mea tau o le ulagia, le ulagia o le Atua. A, e fai atu le Tulafono, e le o fetaui le Tulafono, ae fai mai o le mea mai le Atua. Faafefea ona faaaoga mea faapena a talanoa e tau ai le suafa o le Atua, ae la e soli faavae le mea lea na fai. Mea tonu lava lena lea na mafua ai ona fai le matou faasoa ma tama ma tina matutua e faamalamalama atu i ai ia tatou lototele. Tulai mai o se tagata fai mai o mea na mai le Atua. A la e soli faavae le Tulafono la e fai. A o le Tulafono la e fai, e pei e afifi mai lalo e tau ai le Afioga ia Tuilaepa ia aua ne i mafai ona tautala Tuilaepa i le taumamaina o le Palemene. Ae leai, e le o Tuilaepa, o la e fai ia tatou. La e fai i le atunuu. Ae faalafi mai tua o le Afioga i le Taitai Sili. O le matua popoto o nei tagata e pepelo i luga o le isi pepelo. Ia pei o le tali atu lena, tautala galuega. Ioe, o mea uma na na faataitai e Iesu, o fai a Ioane, mea ua na tou vaai i ai. Lona uiga o tatou uma ia e i ai, o i Samoa. O i Samoa na tou vaai lea i le manaia o Samoa, o galuega na a le HRPP. 2 tausaga, leai lava ma ni galuega a le FAST o faia. Ia, leai lava ma ni galuega a Tatanoa, o mea moni lava na ma le faamaoni. Leai lava ma ni galuega, na o le pau lava latou mea lea e fai, o le a aumai se tala i le Faamasinoga a le Tamaitai Palemia faamolemole a Tatanoa. O lea ua toe tapaina e le Faamasinoga o le aso 27 o le masina lenei, a le 2027, lea ua tapaina mai e le Afioga i le Faamasinoga e tatau ai ona uma uma ona tapena pepa leaga ua ua toloia faafia ia le fofogaina o le mataupu lenei. A, ua toloia faafia le fofogaina o le mataupu lenei. Ia, a, lea la ua faatonuina ai loa ia loia foi lea a le Malo, a, ina ia fai loa ae o le, o le, o le a foi o le, o le toe feiloaiga mulimuli lava lea ae le i amataga le iloiloga, a, o le aso lea, ia, ia oo atu i le taimi lena, ua faapena ona tapena lelei uma ia itu faamasino, ia itu faamasino o le mataupu lenei, ia silafia. Ia, e le o mafai foi la ona tulai le Afioga i le Tamaitai Palemia o lo o i fafo i le, i le taimi lenei. A o le avanoa la lea i le aso 27 lea e toe feiloai ai, ma faamautu ma faamaoti ai loa ia le aso, ia o le a aumai loa le aso e fofogaina ai loa ia le, ia le, ia le mataupu lea, pei ona silafia, ia o le tagi a le Susuga ia Mareva. Ia ona o le auala foi lea na, na, na aveese faamalosi ai ia mai lona tofiga o le Loia Sili a le Malo. Ia ona ou te masalo o lo o i ai lava se tulaga gaulemalie i le le tu mai o le tamaitai Loia Sili lena, a, agai i le Malo, manatua foi le taimi lea ua i ai le Malo o le FAST, a. Ia, ae o le tulaga lava ia, ia, o le mea lena sa tausisi lava ia le, le susuga ia ia Mareva foi lea i lona talitonuga i le faatinoina o ana galuega. Ia, ae pei la o le tulaga lena lea ua ala ai ona, ona faamalolo foi lea tumau o ia mai lana, mai lana galuega. Ia, o le, o le, o le Loia Sili a le, a le tatou Malo. O le tagi la lea a le susuga ia, a, le susuga ia Mareva, ia, o lo o tagisa foi lele ia avatu, ia tatau ona maua sona taui, i le tulaga lea o le faamalolo, faamalolo eseina o ia mai lana tofiga ma lona tiute sa i ai. A o lea sa fai lava lana, lana galuega, fai lava o le fautuaina o le Malo. Manatua la, o le taimi lena lea e tulai mai le Malo o le HRPP, Lea la e tatau lava ona ave pea le loyalty ia a le Loia Sili i lalo o le Malo la e i ai i le taimi lena. Ia ae pei o le tulaga lena lea na tulai mai ai ia le ia le le eseesega tele lea na tulai mai. Ia lea la sa sa aveese ai loa foi lea ia le ia le tamaitai loia lena. Ia o le tagi la a Mareva, ia o le maua atu o se taui, ia aua le faateaina foi lele o ia, ia mai le o le Loia Sili, ia mai le Malo. Ia pei o le tulaga lena lea ua oo i ai, ae lea la ua fautuaina nei ia loia a le itu le itu tetee, ina ia oo atu i le aso 27 o le masina o Fepuari, ua le ua uma ona saunia tapenaga, le toe i ai ma excuses. O le final warning lea, ia o le aso mulimuli lea o le a toe agai faatasi ai ia itu e lua, ia ua tatau ona oo atu i ai, ua uma ona tapena ma saunia lelei ia le amataina o le iloiloga o lea mataupu Toleafoa. Malo, ia nau faafofoga le mamalu o le atunuu. Le aso 27 o Ianuari, ia e faapena ona toe faatulaga ai, ma o i pei e foliga mai le atanoa e le toe toloina le tulaga lea. A, o le a alu loa le faamasinoga ma faatulaga uma itu e lua. Ma ua leva tele le faatalitali, 2 tausaga lea ua alu. A, leva tele faatalitali e mea lea ou te talitonu e tele i le saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili, tuu pea i ai. Ioe, o falaula'i ia faula, a, ia faila, alu i luga, alu i luga, e iu ina leai ma se isi mea e toe alo ai, fai loa le faamasinoga. Lona uiga la, ua vaavaai atu, ua alu i luga le, a, lea mea ma lea mea ma lea mea, ia lea la ua oo atu nei, ia, e fiu la le tamaitai Palemia e fai ana sisiu, e alu e ma'i ma, ma alu i tulaga faapena, ia a o la e tupu lava le faila i totonu, ia ua ova lava le le faaaloalo i le faamasinoga. Ia, tatou faatalitali la i le aso 27 po o le a le isi excuse but o i foi le a suesue ai foi le amiotonu a le faamasinoga. O le isi a matou fesili a talatalanoa Tesa, e i ai se mataupu e fia talanoa atu ai ua alu atu matou fesili ia e saunoa mai. Nei, manaia le le faasau o le fesili, ia ae se i vaai foi pe mafai ona ou tali atuina. Ae faaiu ai, ia manatua foi o le lawsuit lea a le Susuga ia Mareva. Ia o lea o lo o tagi ai foi lele mo se compensation o le aveeseina faamalosi o ia. E $600,000 lea e a foi o lo o tagi ai le Susuga ia Mareva, ia mai le faigamalo o lo o i ai nei i le tatou atunuu. Ia, o le seleni lena, ia saunoa ia Toleafoa. Ia, ua manaia tele le tupe lea, ae ou te iloa e le lava lea 600, e tatau ona miliona pe a fuafua i le tele o lau sii mai ia e o nei, a, ma tele o tagata ia e o nei o le tatou Malo ma lau faamaumau tupe ia ma tele o mea nei. Ia, a o lea e ua latou aveesea ia le ia se tamaoaiga i lenei tamaitai loia a o tulai mai le tofi. Ia tatou tapuaia, aua e le mafai ona tatou talanoa i ai. Pau lava le mea lea ou te vaavaai atu i le faamasinoga lea, ua atili ai ona faalumalumaina le faigamalo a le FAST. A, ia a o lea e mulimuli mai tua le isi foi faamasinoga a le Afioga i le Peresetene. A, ia o le mea lava lenei o le soliga o le Faavae. A, o lea ua tatou o i faamasinoga o le soliga o le Faavae. Ia, a o le tamaitai loia lea po o le loia sili lea, ia, o le matuai mamafa lava. A, ia, a o loia foi e le tutu mo le, mo le, mo, mo le loia sili lea talu ai, ia, e, o loia e gata ai loia mai fafo. Lona uiga la, a tilotilo atu nei le, le tatou nuu ua leai, le tatou atunuu ua leai se tupe, a, ia ua atili ai ona leai se tupe, a. Ua atili ai ona leai se tupe, aua ou te iloa e mea na e leaga ai le fai mai o la e tele tupe, a ua leai se tupe. O le pepelo o lenei tagata o Laauli sole. O le isi la matou fesili a talatalanoa Tesa. Lea lea ua ua fina lea o le Aso Sofia lea ua tuu i ai le faamasinoga lea a fina lea a Lealailepule ma le Afioga i le Taitai Sili. Le aso 13 ea po. Lea ua ua lea ua ia lea o lea foi ua taatia atu i le i le aso lena 20 27 a 27 foi o le masina lenei lea ua taatia atu i ai ia ia le ia le ia le ia le mataupu lenei a a le susuga foi ia Tuilaepa ma le afioga ia Lealailepule. Lea ua tuu atu i ai i le aso lena, ia e amata ai loa ia iloiloga o le o le a foi o le o lenei foi mataupu. Ia ma ou te iloa e tele lava foi le le a foi le le interest foi lea o tagata o le tatou atunuu, e le gata o Samoa a o atunuu i fafo, po o le a lava le tulaga lea o le a oo i ai ia le ia le ia le faamasinoga lenei ma le iloiloga lenei, a, i le tilotilo i ai, aua lea e a lea e auai mai ia le loia lea mai Niu Sila, a, lea o lo o auai mai le le loia lea mai Niu Sila ai foi a a le Susuga ia Tuilaepa ma ma Lealailepule, ia i le i le i le mataupu lena, ia pei foi ona finauina ai i le Aso Gafua na tea nei, ia nisi foi o tulaga ia o lo o finagalo foi i ai le loia lea foi lele. Ae pau lava le mea taua lea sa ou faalogo i ai au ia, o le tulaga foi lea, talosagaina ai ia le faamasinoga, talosagaina ai ia le faamasinoga, ia faavavevave ona ona fofogaina ia le mataupu lenei. A, faavavevave leaga ua fai lava sina leva o taatia mai, silafia, 3 i le 4 masina lea na effective ai loa ia le ia le faaiuga lea a le Palemene lea ua faamalolo le tumau ai ia le Susuga ia Tuilaepa ma le Afioga ma le Tofa ia Lealailepule ia mai mai le Palemene. Ia ae peitai ane, ia lea foi ua faaopoopo atu i ai ma, ma le isi sasa lea, pei foi ona avatu e le Komiti lea o, o a foi o le Palemene, i le tulaga foi lea e le mafai ai ona talanoa i ia foi i le i le media po o le tusi po o tusitala a Samoa. Ia, e ua faasa ai foi la ona toe a faasa ai foi la ona toe tusi, a aua leaga o le o le o le afioga ia o le Susuga ia Tuilaepa, a o le tagata e fiafia tele i le i le tusitusi, a fiafia tele e faaali lava ona finagalo foi lea ma ia faamauina lelei lava. A mea foi la na lea e te tagatagai ai lava, o tele o tusitusiga lea e avatu i le i le i le gagana faa-Peretania e ai foi e Tuilaepa. A lea e fai ai e fai ai vaiaso uma. A a o le a o le finagalo o le o le o le o le Susuga a Tuilaepa e pei ona ma talanoa, a o le finagalo lena a Tuilaepa e tatau o la e e a foi e malamalama a tatou tagata i la tatou gagana. A pe a fai ia press conference foi ia a le a le a foi i Petesa, ia ma nisi interview foi ia, ia ma le talanoaga foi lea e fai e le i le polokalame lea o le Maota o Viiga a tatou o oe Toleafoa ma Tuilaepa i le po o le Aso Sa, o lo o aumai lava i le gagana Samoa. A o le gagana ina ia malamalama uma ai tagata o lo o faafofoga i ai, a, i uiga o faamatalaga, o upu, o tala e faia uma ai lava ia malamalama. Pei la ona ma talanoa, fai mai Tuilaepa, ua i ai lava lona ia manatu, o lea e a foi o tusitusiga ia i le gagana faa-Peretania lea o lo o lomia i luga o a foi o o a foi o nusipepa i inei i le tatou atunuu, ina ia malamalama ai foi le community foi lea i le tatou atunuu e le malamalama i le gagana Samoa po o palagi ia, ia o lo o faapena ona nonofo i inei i Samoa. E tatau foi ona malamalama i latou i upu fai o le tatou atunuu ma taualumaga o lo o i ai. Ia pei la foi lele o le, o le, o le tulaga lena latou lea sa, sa ou fesiligia ai foi le, le susuga i le, le, le susuga i le Taitai Sili, ia, i le tulaga lena, susuga ia Tuilaepa, i le tulaga foi lele ese ai le alu, o le tulaga la e alu i luga o le, ese ai le tulaga la e alu i luga o le, o le o polokalame ia a, a tatou Toleafoa, ia ese foi le, le agai foi lea i nusipepa, faamalamalama lelei ai ia, ia tulaga o lo o aliae mai i le Malo mai lea taimi i lea taimi. Malo. Ia, o lea ua manino le tulaga na a Tatanoa, faafetai tele lava. Le isi la tulaga lenei aua o i le mea lea e manatu ai foi le ia tama ma tina o le Maota o Samoa viiga o le Atua, le se finagalo o le Ao o le Malo o Samoa. Lea foi na taua foi i fina le tele o taimi tatou te talatalanoa ai, o lea po o le a se finagalo o le Ao o le Malo i le mea o lo o tulai mai. E moni lava e le o vevesi le tatou atunuu, ua leai se tupe, ua leai se tupe, a o le o fai pea nei Tulafono soli faavae a toe solitulafono ia Tulafono ia latou te faia, a ua leai se tupe a talatalanoa. Ua leai se tupe finale lea e ono masina lea latou e se i tau lava ia ia Iuni. Leai se tupe. E o le mea lea faaupu mai faapea o le Tala Faaopoopo o le Tupe, e leai se Tala Faaopoopo o le Tupe, na o le fetuunuunaiga o tupe i totonu. Ia malamalama i lau faafofoga, malamalama. O le point la lea e fai atu nei i le ao o le tatou Malo, aua lea ua uma ona avatu le tuualalo i ai, le a lona silasila i ai, a tuu atu pea le vaa o Samoa e goto, a tuu atu pea le vaa o le atunuu ia goto, leaga lea e fai mai latou ia o la la e expect e latou mea faapea se i tupu se vevesi, faapea se, e le o le mea lena. A talanoa, e le toe tupu ni mea faapena, na o atunuu, na o atunuu faapaupau e tupu ai ni mea faapena. O le atunuu o Samoa, o le atunuu kerisiano, e malamalama. Tatou te le faatali ni mea faapena. Tatou te faatali i le tulaga lea ua oo mai. Ua leai se tupe, ae lea foi ua toe fai lea Tulafono e soli faavae. Tulafono lea ua fai nei ia Tuilaepa ma Lealailepule, a o lea foi e faatali faamasinoga ia e fai. O lea la e faatalitali tatou, o fea o lo o faatali le Ao o le Malo? O faatali i faamasinoga pe faatali o lea ua tupu mai le faalavelave? O lea na afatia le atunuu i le tele o nei Tulafono ua fai soli faavae, mafua mai lava i le malelega i le amataga. Lea la e, la e olo lava le fua o le atunuu. A, o lea ua ou talanoa au ia nai le, le tulaga o le Ao o le Malo. Po o le a lona role i totonu o mea nei. Lea ua mafai ona tatou faamalamalama i le tele o taimi. Lea la ua tulai mai nei le faamoemoe nei, o lea e totogi e le atunuu pei ona saunoa Tatanuu, $200,000. $200,000 i le tausaga o lea e totogi ai le Ao o le Malo. Lona uiga, lona uiga o faamanuiaga nei e ave ni tagata latou te Ao o le Malo o Samoa, ae leai se mea o faia. Na le pau lava le mea na faia o le faavevesi o le atunuu e ala i le malelega. A na leai le malelega lea na aumai i le amataga toe aveese, ioe, o le mea lena lea e tupu nei Atatanoa, o lea foi ua toe soli le faavae. Soli atu lava le isi faavae ma toe soli atu lava Tulafono Tumau a le Maota. Soli. A o le a le galuega a le Ao o le Malo? Ia malamalama i le atunuu. O se ao ea na aumai e teu faa na le teuteu ai le atunuu ao, manaia ia o Samoa e fai le latou ao. E i ai foi galuega a le Ao o le Malo Atatanoa, e i ai au galuega, lea na taua e le Afioga i le Faamasino Sili, fai mai e le o malamalama le Ao o le Malo i ana galuega. Ioe. Aua ne i faapea tatou e le se galuega a le Ao o le Malo. E i ai galuega a le Ao o le Malo, lea na saunoa le Afioga i le Faamasino Sili, e le o malamalama. Ae lea na tulai mai le Ao o le Malo fai mai e malamalama, sa faigaluega i le Malo e malamalama. Lona uiga la, o la e malamalama le Ao o le Malo i le mea ua tupu, a ua le afio mai e saunoa mai i le atunuu atalanoa. Pe afai e moni lana saunoaga, o lea e fai mai le matolia e lua taitai ia ua i ai nei, o le Ao o le Malo ma le Faamasino Sili. Lea e fai mai le Faamasino, e le o malamalama le Ao o le Malo i ana galuega. Ae afio mai le Ao o le Malo, ou te malamalama i au galuega. Lea la ua faatali le atunuu. O ai la e sao? E sao le Faamasino Sili pe sao le Ao o le Malo? O le taimi nei, o la e sao le Faamasino Sili. Leaga e le o prove ina e le Ao o le Malo e malamalama i ana galuega. O le a le galuega a le Ao o le Malo? O lea ua soli le faavae a le atunuu. E le se faavae o se isi, e le se faavae o le Faamasino Sili, e le se faavae o le, o le FAST, po o le HRPP, po o ai lava. O le faavae a Samoa uma. A o ai le Ao o le Malo? O Tuimalealiifano. O ia la e toatasi na te toe faasaoa le faavae o Samoa. O lea e totogi e le atunuu. A mai la mea ia tetele e lua o le saunoaga a le Afioga i le Faamasino Sili, e le iloa e le Ao o le Malo faatino galuega. Ae sau le saunoaga a le Ao o le Malo, ou te malamalama lelei i au galuega. O ai la e sao? O ai la e sao? I le taimi nei la, o la e sao lava le Afioga i le Faamasino Sili. Ioe. Seiloga lava e afio mai le Ao o le Malo e faatino lana saunoaga, ou te malamalama i au galuega. Lona uiga, le a le faigata le afio mai luma o le atunuu, Samoa, tatou uo faapea, toa le tai. Ioe. Ia, uma. Uma upu. O le atunuu e faalogo. O Samoa o le atunuu faaaloalo. Ioe. Pau le mea lea e gaugau ai le mamalu o le atunuu, afio mai, se i e saunoa mai. A o le mea lea e tupu nei, e avatu Tulafono e soli faavae solitulafono, ae nofo Le Ao o le Malo ma saini. Avatu le faamasinoga i le Peresetene, Peresetene o Fanua ma Suafa, ae faalogo atu le atunuu, ua saini. A lea foi na fai e le isi foi Ao o le Malo talu ai, fai mai, na ou saini le malamalama. O le a la le sao o nei mea? A o ai o avatu ai le faatuatuaga o le atunuu? Oi. Pei o le mea lena ia e faigofie le mau. Na fai mai isi tagata e le aoaia e se isi le... E leai sole. E sa. E sa, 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 sa. Pau lava le mea e tatau ona fai, fautua le Ao o le Malo, o lo o ola pea upu a le Faamasino Sili, na te le iloa fai ana galuega. Ae o lo o faalogologo le atunuu, la e fai mai, ou te iloa fai au galuega. Ia. Afai e iloa e le Malo, le Ao o le Malo fai ana galuega, lou taimi lenei. Lea ua soli le faavae a le atunuu. E le o faia le Tulafono lea ia Tuilaepa. O lea e fai mo tatou uma lava. Na ona sina mea e faapea e faaauala mai le Afioga i le Taitai Sili, a o tatou uma lava a tatalanoa i le tiasa. Mea la lea, lua mea tetele lea ua i luma. Lua mea tetele. Saunoaga a le Afioga i le Faamasino Sili, e le iloa e le Ao o le Malo fai ona tiute. A o le saunoaga a le Afioga i le Ao o le Malo ma lana malelega, ou te malamalama. Ia, la e silasila le Atua, tautala galuega. Galuega a le Ao o le Malo, leai se mea. A o galuega a le Faamasino Sili, o le kalepe o le Faavae. Ua tatau loa ona fai se galuega a le Ao o le Malo. Ioe, ia uma le 2 tausaga, e uma lelei lana 5 tausaga, ua tatau ona fai sana galuega. O le afio mai, e faasao le Faavae. Ia, o le tali atu lena a Atatanoa Tesa ma le faalatele a faafofoga le mamalu o le atunuu. A o le i tali mai foi la le Ataatanoa Tesa, a o le tamaititi lele o tamaititi vai mai le tau, a, fai mai, fai lelei lau polokalame, aua le talanoa i le mea e le au i ai lou malamalama. A o a mea e au i ai lou malamalama lou lauasa? O e malamalama i le mea lea e fai faa... Se i e tali atu lava i le tamaititi valea lele. Ia, faafofoga mai la oe le tamaitiiti poto lea ua fai mai. O le malamalama o le tagata, o le aiatatau lava lena a le tagata ia e faaali i lona malamalama. Lea la ua mafua ona talanoa Toleafoa, o lea ua oo mai foi Tulafono o le FASA i aiatatau a tagata. A o le avagatau a le HRPP, o le puipuia o aiatatau a tagata. Mea la lea, o ai oe lea e te fia talanoa mai, ia lea ua faasao atu foi lena se lagona vaivai i lenei taimi, o lea e talanoa, a faapea la e te fiafia e taofi mai lou aiatatau, ia aua la e te oso mai luga o le polokalame, o luga o le polokalame nei, o tagata e puipuia aiatatau o tagata. Ia, pei o le tali atu lena i ni Ia, a o lea ou te fia tali atu i le alii lea o Apelu Jacob lea e faasalapu mai le tatou polokalame. Apelu, e lea ou te iloa le mea e te nofo ai na ona ou alu atu lava i ina, uga ugutu. Alu e alu e fesoasoani lelei i lou uso lale ua faatea ma le tou nuu i Samoa ae aua e te saufua i luga i i. Le aiatatau la lena lea e tautala i ai Tuilaepa lau faatea ai lou uso lale i Samoa. Alu e fesoasoani lelei ia Tavaoga i Samoa i le tou nuu i Aele ae aua e te fia poto mai i i te i ua alu atu tae lou ulu. Ia, onosai anu, a, ia ou te le manao e tae se ulu o se isi. Talanoa, aumai, ia ke musu ke ua tae se ulu o se isi o lau faafofoga le mamalu o le atunuu. Aumai ia tatou tala Aua ne i ulaula mai le tagata, o mea sili lea ou te iloa le mea e nofo ai. E te toe tusi mai loa ona e vaai loa lea i ai. A le tae lou ulu, tae ugu lou toalua. Ia, ua lelei. Tapuai atu Atanua mo tatou tala fou. Ia. Ia, ua lelei ia Toleafoa, ia faafetai lava foi mo le faaaliga foi o manatu ma finagalo, ia, ma le naunautaiga o lo o i ai foi ia le lau Afioga ma le ma le polokalame, a, e tatau ona fai ia se faaali po o fea o i ai le finagalo o le Afioga i le Ao o le Malo. Aua leaga o le mea tatau o lo o tulai mai ia se faaletonu tele i totonu o le tatou atunuu. Faafetai lava. E, e moi lava o lo o i ai tulaga faapenei, a o lo o filemu lava si o tatou atunuu. Moni Na o lelei. faamatalaga la faapea e pei ona tautala mai ia le, ia le, ia le sui lea sa i luga nei, lea agai i ai ia Aenuu, o i ina lea e tulai mai ai le faaletonu. Aua e matua, i, i, i lou lava iloa, e matua leai lava ma se malamalama o lea alii i le mea lea e talanoa ai. Moi, moi Ae lelei. faalogo ai loa o aafia ai ia le, ia, ia le isi Vaega Faaupufai. Ia ona oso loa lea o le ita oso mai ma ana faamatalaga lena i luga. Ae pau lava le mea we can safely assume, o le matua le malamalama lava i mea ia e talanoa ai le polokalame. Ia maumau ai fua lea o le taimi e tau ai fua i luga o le polokalame. Ia e manaia le alu ia e ta sana musika ia ma sivasiva ma fiafia. Ia pei o le, o le, o sau faamatalaga lena i ai Toleafoa, ia ae ou te lagona, ia lea ua oo mai le taimi o le tatou talafou o lenei taeao, ia e usi maia le faafofoga i le paia tele o le tatou atunuu i nai tala ua mafai ona tuufaatasia, ia aua foi ia le tatou polokalame i lenei taeao. O talafou i lea aso ma lea aso e pei ona auina atu pea, o lo o auina atu lea i le lagolago mai a le kamupani a le Natives Events and Harrods ma le Town Area Services i Vaitele ma Saleufi. O lenei kamupani e tapenaina ia so o sou faalavelave i Samoa nei, e i ai faaipoipoga, o maliu, o saofai, o faaufalega ma umusaga, e mau atu ai ia faleie, ia o tapenaga ma le teuina o hall, so o se auaunaga ma so o se faalavelave. Faafesootai le susuga ia Tuilaepa ma le faletua ia Kathy Faaolotoi i le numera o le telefoni o le 764 7445. E faafetai atu foi le lagolago faifaipea a le susuga ia Miti Edwards ia ma ona alo i Melefone i Ausetalia. Faafetai lava ia mo le lagolagoina foi o le tatou polokalame ia ma le fesoasoani faifaipea. Faamauina foi le faafetai i le susuga ia Paula Banks i Christchurch i Niu Sila ma le fesoasoani mai le auaunaga mai i Samoa i se masini na faatauina mai ma mo le tatou polokalame. Ia faafetai foi i le susuga ia Sinalei Burton ia mo le aumaia i Samoa ia o lea masini e faaleleia atili ai le auaunaga mai Samoa mo le tatou fesootaiga i lea aso ma lea aso. Faafetai, faafetai lava, talafou o lenei taeao. Ua faamaonia mai e le loia a papalagi ia Tuilaepa o le a tulai mo Tuilaepa ma Lealailepule i le iloiloina o le la talosaga i le Faamasinoga Maualuga e i le mataupu na faamalolo le tumau ai e le Palemene mo le 2 tausaga. O le a aafia ai i lea iloiloga le mataupu i le feagaiga po o se maliega o le Harmony Agreement na sainia e le HRPP ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le maea ai o le faiga palota tele i le tausaga e 2021. O lea maliega na malilia ai le taitai o le HRPP Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le FAST ia le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa e faataatia uma ese tagi i le Faamasinoga a vaega e lua i soligatulafono a sui faipule o vaega e lua ma tuusaoloto ai loa e faaauau loa, faaauau ai loa le faagaoioia e le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi o le Malo o Samoa e aunoa ma le toe faamalumalu mai o ni faaiuga i le Faamasinoga e faalaveleveina ai le nofoaiga a le Faigamalo mo le 5 tausaga o le nofoaiga. Peitai, ua maea ona saini lea feagaiga, ae toe saunoa mulimuli ane le Taitai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, Fiame Naomi Mataafa, e le i aafia i lea maliega le mataupu o le aa i le tui o Tuilaepa ma Lealailepule i le Faamasinoga ma le Palemene. Na toe ave lea faaiuga ma i le faaiuga na faamautuina mai i le i le ia moliaga o le aa i le tui faasaga ia Tuilaepa ma Lealailepule na faasala ai loa e oo mai i le aso. Sa faaauau pea ona faatino tiute faataitai a Tuilaepa o le HRPP, ma o le vaiaso na tea nei na toe pasia ai e le Palemene se vaega o Tulafono Tumau o le Maota e faasa ai ona toe saunoa Tuilaepa i mataupu tau i le Palemene a Samoa ma toe faasa ai ona laga e Tuilaepa se isi lava mataupu e ala i le tusi atu lea i le Fofoga Fetalai. O se isi talosaga a le alii loia, Doctor George, mo le Faamasinoga ina ia faatopetope le faasologa o le iloiloina o nei mataupu ma na tali ane i ai le Afioga i le Faamasino, le Afioga ia Darrell Clark, a maea loa a pepa o lo o manaomia, ona faatali loa lea mo pepa a le itu tetee ona amata ai loa lea o le iloiloga faasaga i tagi ua faataatitia e le Itutagi a Tuilaepa ma Lealailepule. O lo o tulai se alii loia mai le Ofisa o le Loia Sili, le Toafaiga Lalau David Fong, mo le Malo. Ua faamalolo le tumau nei e le Malo le alii Ofisa Sili o le Matagaluega o Leipa, Pisinisi ma Alamanuia, le Susuga ia Pulotu Lyndon Chuling, ma se isi pule lagolago o le Matagaluega Tofilau Alesana. Mafua mai i le matau lea na lipotia atu i Talafou, po o le mataupu lea na lipotia atu i Talafou ananafi i le fesili po o ai o le pulega na faamaonia le malaga atu o ni tagata faigaluega i galuega faavaitaimi i fafo i se faigamalaga lea na tuua Faleolo i le aso 15 o le masina nei o Ianuari. O lea faigamalaga na tuua Samoa ae ua maea ona faia se faasalalauga faalauaitele a le Sui Palemia, Tuala Iosefo Ponifasio, ua taofia ai galuega faavaitaimi mo se taimi le tumau, a o toe faia se isi iloiloga a le Komiti o lo o vaaia lenei polokalame i nisi o tulaga o lo o aliali mai pea i le polokalame lenei o galuega faavaitaimi. O le iloiloga e pei ona saunoa Tuala e mafua mai i nisi o atugaluga mai ia i latou sa malaga i nei galuega atoa ai ma nisi ua toe foi mai i le atunuu. O lo o faaauau pea suesuega a le Matagaluega i le mataupu ae talitonu Talafou e toalua nisi pule lagolago na aafia ai i le mataupu na mafai ona faaauauina lea malaga ae ua maea se faaiuga e taofia le tumau lenei polokalame mo le masina atoa o Ianuari o le tausaga nei. O le aso 27 o le masina nei o Fepuari o le a fofogaina ai le mataupu lea ua moliina ai e le sa avea muamua ma Loia Sili a Samoa le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa. Faalia e le Faamasinoga ina ua fofogaina lea mataupu o le toe taimi lenei e faamautu uma ai mataupu a loia a le Ofisa o le Loia Sili atoa ai ma le loia a le Afioga i le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa. O le tagi a le sa avea ma Loia Sili, le Susuga ia Mareva Betham Annandale, o se taui lea mo lana auaunaga, a o ia tauaveina lona tiute le Loia Sili. Peitai o lea mataupu o se taui o lo o teena e loia a le itu tetee ia le mataupu a i se taui o le auaunaga a Savalenoa, ae o lea na faamalolo tumau mai e le Tamaitai Palemia. O lenei mataupu ua leva ona tolo mai i le toe faatauaofiaga mo le faaagaiga i luma o le mataupu ua faia ai loa se faaiuga a le Faamasinoga o le tolopoina faaiu lenei o lea mataupu. O le Afioga ia Savalenoa na filifiliina i lalo o le Faigamalo a Tuilaepa, peitai na faamavae ina ua tulai mai le Faigamalo a le FAST. Tala faaiu ua faamaonia mai nei e le Matagaluega o Tiute ma Tupe Maua le toe tolopoina lea agai i le aso faaiu o le masina nei o Fepuari, le tolopoina o le aso e faagata ai le totogiina uma o laisene e faagaioi ai pisinisi uma i le atunuu. O le laisene e faagaioi ai pisinisi uma i Samoa e tai tausaga ma totogi mai i le aso 1 o Ianuari i le aso 31 o Tesema, peitai, sa masani lava ona faagata i le aso 31 o Ianuari e tatau ai ona totogi, ae peitai o lea ua faaumiumi atu i le aso 28 o Fepuari. O le totogi o laisene o pisinisi o lo o aoina e fesoasoani ai i tupe maua e faagaioi ai le atunuu, ma e ese mai lea i lafoga o lo o aoina mai le VAGST, o lafoga i totogi o tagata faigaluega uma, lafoga mai i tupe maua ma polofiti a kamupani, ma isi lafoga o lo o aoina e le Malo i lea tausaga i lea tausaga. O le tele lava o lea seleni o lo o faaaogaina i galuega tau atiae o lo o faia e le Malo mo le atinaeina o Samoa. E oo atu i le va o le 500 i le 700 a miliona tālā le aofaiga e aoina e le Malo mai lea tausaga i lea tausaga e faagaioi ai le atunuu. E $200 le faasalaga e tuuina atu i so o se kamupani e na te le usitaia ia le aso faagata e tatau ona totogiina atu ai ia laisene o pisinisi mo le tausaga lenei lea ua tuuina mai e faagata i le aso 28 o le masina o Fepuari lenei ua amata. O nai tala na ua tuufaatasia, ia aua foi le faafogafoga mai e le tatou atunuu, ia manuteleina fuafuaga o lenei foi aso. Malo, faafetai tele i lau Afioga i le ataata noa a le TSA, tusa ma tatou tala fou o lenei taeao. Faafofoga foi le mamalu a le atunuu a o e saunoa, moli mai o tala i mea o tupu o le a tupu tau tupu si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Agalelei le Atua maua pea lou malosi, lou soifua maloloina ataata noa le TSA, tatou te mafuta ai pea i luga o le tatou polokalame e pei ona masani ai i aso taitasi. Faamanuia foi le Atua i toega o lenei aso. Alofa tele atu foi mo le faletua ma le aiga alii ae ataatanoa, ia avatu le avanoa lea e te faatofa mai ai foi i le mamalu o si o tatou atunuu, ia ma tatou taumavae ai, o tatou mafuta foi lea i le aso a taeao. Ai lava, ia faafetai lava Ainuu mo le avanoa, ia momoli atu le faafetai ia i lau susuga ma le afioga a Toleafoa mo lenei foi avanoa ua mafai ai ona tatou talanoa. Ia e faapena foi ona faafetai atu i le mamalu ma le paia tele o le tatou atunuu, tama ma tinā matutua, ia ae le gata foi lea o tupu ma tamalii, ia o faletua ma tausi ma saoao, ia aemaise foi le malosi o le tatou atunuu. Faafetai atu mo le faatasi mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Faamalulu atu foi i se upu le tautamalii i lau faafofogaaga, ia aua foi le taumafai atu, ia e faapena ona logoina pea le tatou atunuu i nisi o mea o lo o tutupu, ia sa tutupu, ia i le agaiga i luma. Ia e tatou feiloai i le aso a taeao a Ainuu pei ona e saunoa i le alofa ma le agalelei o le Atua, ae ia manuia teleina ia fuafuaga uma lava a le tatou atunuu, ia mo lenei aso, ia seia tatou toe feiloai foi i le taeao aena i le aso a taeao, ia e faasoifua ia mai Samoa nei. Soifua ia Atanoa. 3 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Ia, tatou pokalame na mo lenei aso. Faafetai tele lava i le mamalu o le atunuu, o e o lo o tusitusi mai luga o tatou api o foliga, faapea foi i luga o le tatou YouTube. Tai le faafeiloai faaaloalo mai, tusi faaaloalo mai foi. Ia, aemaise le tou tapuaiga e iu manuia ai foi faiva ma tiute o le, o le, aemaise o outou finagalo faaalia, ia e maua ai foi nisi manatu o le Maota Samoa, viiga o le Atua. Faamanuia tele le Atua mo outou uma, ae na o se fautuaga lava mo le matou au tusitusi i luga o api o foliga, ia aua le tuu maia le, le angry face o tatou ia o le tatou pokalame, ia aua leaga te i ua ou tagota pe atu ai ma ae tuu mai lava ia te au ia le au foliga ita, e faitalia au ma ou tago e tape uma atu, ne i te i ua mao atu ai ma se tape atu ma se poloka atu ai o outou, ia a o le vaega la lea e feita mai, toe pei pea faitalia lava au ma ou tago e poloka atu ma le tatou pokalame ma le mataga i fua o tatou pokalame i foliga palā ma foliga o kiapolo. O latou i latou a polokalame e fai ai a latou foliga na, ae aua e tuu mai i ai ia ni foliga tatou ae faitalia au ne i te i ua poloka atu ai foi ma outou, poloka sese atu ai ma outou, ae faafetai tele lava i le tou lagolago mai foi i tatou polokalame. Ia, faamanuia le Atua, tatou feiloai foi i le aso a taeao, ia aemaise le mafuta mai o le mamalu o le atunuu i totonu o falefaigaluega faapea foi ia luga o le alatele, aemaise le tapuaiga a nai matua matutua i maota ma laoa. Ia manuia tele lenei aso, faamamao i ni mala ma puapuaga aemaise o faalavelave tutupu faafuasei, aemaise foi nai fanau i aoaoga, ia maua e tatou se aso filemu, ia ma se aso fiafia, ia tatou faatasi ma le Agaga Paia o le Atua e manuia ai le folauga i lenei aso. Faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. tatou.